Маарыҥҥыбытыгар биир да бэйэтэ хаччы хаалбатаҕа барыта барбыта. Ол иһин хайа баҕарар хаччыттан. Сибилигин телефоҥҥутун даже ылын автонакоплениеҕа туруоран кэбиһэбит син. Киирбит хаччыттан уон барыһыана сразу биричиинэ көһүннэ дии Сонно тута бу 10% эйиэхэ хаалар. Ким хаччыта буолла? Дьэ, наконец-то эн хаччыланна. Наконец-то хаччы кимиэнэ буолла? Эйиэнэ буолла. Ол кэнниттэн. Дьэ, ол кэнниттэн барда. Аспыт, ЖКХ-быт, ипотекабыт, иэспит, топпут. Көрөҕүт, Маарыан хачы тиийбэтэҕэ батта. Эмиэ тиийиэ буола. Но бу сырыыга тугуй? Уурунууттан саҕалыыбыт. Уонна бу ууруммут хаччыбытын тыыппаппыт. Бааҥҥа билигин арааһынайдар бааллар бат да төттөрү хаччыны ылбат диэн баар. Хатаан хим бир оннугу даҕаны хайаабаппын ол көрө-көрөбүн кыһыйабын дьадаҥа киһи психологията хаччыны уйбат сразу хаччыттан тугуй сатаан туппат олох босхолонуон наада этэ-сиинэ кыһыйан барар олох Аха, олох иһин түгэҕэр бабочкалар эгин. Дьадаҥы киһи астыныыта хаччыны барыырыгар сылдьар. Астыныы хаччыны барыырыгар сылдьар. Хаччыны уурунуутугар буота баай киһи астыныыта манна сылдьар. Мин бачча хаччыны ууруннум, баччаны ууруннум, ууруннум, ууруннум диэн астыныыта манна сылдьар, мин хаччылаахпын диэн. Атыылаһарыгар буолбатах, дьадаҥы киһи хайыырый, кредит киирэ-киирэ массыына атлаһар. Байбыт. Ипотека квартира ду дьиэ хайыыр уонна кини байбыт малааһын оҥорор. Ол малааһынын хаччыта эмиэ кредит. Баай киһи киэнэ астыныыта манна сылдьар. Уурунуулаахпын диэҥҥэ. Дьадаҥы була уурунуттан куттанар. Дефолт боло. Уоран ылыахтара. Онтон уһук олорбутун ороон ибин. Хаччылаахпын биллэхтэринэ көрдүүллэрэ диэн ничего. Чокуйан биһиэхтэрэ. Бар? Вот. Ол иһэтэбит. Харчы диэн психология. Харчы диэн экономика, финансы буолбатах. Харчы диэн психология. Ол иһин миэнэ үөрэҕим аата харчы психологията диэн лааҕырым ол иһин уйулҕанна харчы лааҕыра диэн. Элбэхтэ уйулҕабытын кытары үлэлиэхпит. Оччоҕуна биирдэ эрэ харчы кэлэр. Онтон мээнэ дохуокка кэрэтэ сылдьар киһи киэнэ иһин биир туох буолуоҕай? Эн биэс төлөнөн үлэлэ. Хачча хоҥ. Өйдөнөр? Ол иһин саамай бастакыта бэйэҥ хаччаланыаххын баҕара буолха хачча эйиэхэ хаалыахтаах. Онтон дьэ биирдэ распределение аттарыы барда. Аттарыы хайдах барарый диэн. Эн син биир постояннай ороскуоттардааххын тулхадыйбат. Батта. Онтон кэлэллэр уже ити нуччалыы такой переменные диэн. Ол аата тугуй? Уларыйа хамсыы сылдьар ороскуоттар кэлэллэр. Да, ону аттаран биэриэххин сөп. Мин бэс ыйыгар холобура билигин бараабаппын онно. От ыйыгар онно хайыахпын сөп, бэс ыйыгар уже атыҥҥа туттуохпун сөп диэн. Батта. Холобура, мин айанныырбар мин ый аайы айаннаабаппын. Мин сылга иккитэ айанныыбын. Барарбар уонна кэлэрбэр. Бүттэ. Атын кэмнэргэ не ороскуотум суох. Холобура, ити развлечение түгэр эмиэ иһэр. Үгүс киһи развлечениены туохтаах эрэ курдук саныыр. Дьэ, хапчыга эрэ развлечение курдук саныыбыт да. Дьигинэ булан үчүгэйдик эмиэ айар холбоотохпутуна тугуй? Киһи хаччыта да суох. Да, хайыыр кыахтаах төһө баҕарар? Оонньуур, көрүлүүр, нарылыыр бэҕэһээ хайаатыбытын лапта оонньоотубут. Дьон кэллэ да? Батта. Хаччыта да суох оонньуохха сөп да? Сөп. Хайаан да ол киинэҕэ баран дуу, ханна эрэ ол рестораҥҥа дуу, туохха дуу буолбатах ээ. Дии? Ханна эрэ телефон хайаан да ол, ханна эрэ бөххө сытар маһыллыбыт. Мээчик онноор өссө тугунан да хайыахха сөп, наскыны даҕаны. Дии, отонно билигин кэлэн баран уолбунаан даачаҕа туох баар эбит, бадминтон, ону балаанчыга суох. Ничего, кини наскытынан оонньоотубут. Үөрүү-көтүү бөҕө, дьол бөҕө. Үөрүү диэн тугуй? Гормоммут таҕыста, дьоллоннубут, сыһыаммытын олохтоотубут, үөрдүбүт-көттүбүт. Наһаа үчүгэй. Өйдөөтүбүт дии бу маны? Уон бырыһыаным батта. Уон бырыһыаны олох хаалларан иһэҕин. Ый аайы. Ый аайы, ый аайы, ый аайы. Хэп. Ити уон бырыһыан хаалларарга өссө мин наһаа үчүгэй туохтары биэрим. Билигин группаҕа итини ыытыаҕым, суруйбутум. Хэп бириэмэбитин билигин наһаа бараамын. Лайфхактары биэриэҕим. Холобура, маннык диэн баар. Хэп. Наһаа үчүгэй туохха ити интернеккэ баар дьиҥинэ ну просто били киһи түмтэҕинэ диэн билэбин маннык уурунарга эмиэ эрчиллэбит кинигэ ааҕарга суруйарга үөрэммиппит курдук уурунарга эмиэ эрчиллэбит сөп сылга биһиэхэ тугуй 52 нэдиэлэ бар батта 12 ый ыйга Түөрт нэдиэлэ бар. Аттарарга туохха сылга буллаҕына 52. Аха. Маннык олох диэн оонньуу. Оонньоотоххо киһи түргэнник олоххо киллэрэр. Һэ? 52 гынан тугун таблица хайыгыт интернеттен баар һэ? Һэ? Маннык гынаҕыт. Холобура 52 таптугу. Манна саҥа дьылым буолар холобура дии Новый год. Хайыах уохтаах, хатыланыах уохтаах э? Хас нэдиэлэ аайы холоро бу нэдиэлэҕэ биир мөһөөҕү уурдум. Эбэн иһэбит. Аныгыскы нэдиэлэҕэ икки мөһөөҕү били маарын кыдаана эппитин хаччым кыра хайдах уурунабын диэн. Бу кэллэ. Үһүс нэдиэлэҕэ үс мөһөөҕү. Ол оннугар холобура бу нэдиэлэҕэ тугуй тоҕо столовойга аһаабатым эбэтэр хайаабатым ол оннугар бу үс мөһөөҕү бэйэбэр ууруннум дии. Маннык гыннаххытына бүтэһик хаччыгыт 2600 мөһөөх буолуоҕа. Уурунарга. Сырыы аайы манна хаччын элбээн истэҕинэ көрө сылдьаҕын. Хаччын элбээн иһэх уже миэхэ хаччы баар диэн Дии. Сыл бүтэһигэр эйиэхэ 56 тыһыынча, по-моему, если сыыспатахпына, сэттэ мөһөөх баар буолуоҕа. Тустоннана. Хайдаҕый? Холку да? Холку таксаабакка ырыттын ама ыйга нэдиэлэ аайы ол оннугар өссө тугу емкостын киһи емкостаах Аха. Картанан. Наличканы эн ылаҥын туттаа биһиэҕин. Эрчиллэ илик буоллаххына, кэргэнин эрэрдэн кэлиэҕэ. Да, трансмиссиям көттө. Хачылахам это, уруматы банда. Өссө матыкаан бырыганнаахха ураҕын. Холобура бу маннык бу лайхаахтары бөлөхпүтүгэр ыытыаҕым. Ыһыахха уйулҕалар төлөөбөтөхтөрө. Ыһыахтарга. Бу ыһыахха олорооччуларга. Эдэнэр? Өссө холобура бу маннык же лайфхактар бааллар. Туох баар? Холобура, эмиэ биохон икки дии. Аха. Манна биохон икки суумматын бэйэн суруйуоххун сөп, онно эмиэ хатыламмат гына. Оонньуу курдук. Аха. Маны төлөөбүтүм, маны хайаабытым диэн. Биирдэ даҕаны хатылаабаккаҕын эрэ эмиэ атын суумма таххан кэлиэҕэ. Аха, ити курдук уурунарга оонньуу курдук хайатахха киһи уурунар. Да, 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 да. Ага, ага, оннук. Ол иһин холобура эн сонно тута Үгүс киһи сонно тута хибилигин миллионер буолаары. Эн бастаан кыраны сатыы иликкинэ, улаххана сатаабаккын. Билигин эмиэ оскуола эрдээҕитин санаан көрүн. Эн онус кылааска астрономияны үөрэтэ олороҥҥун, букваны ааҕа иликкинэ, өйдүөн да, химияны ахсыс кылааска кэлэҥҥин первай кылааска үөрэтэ иликкинэ сыыпараны өйдүөн да, алгебраны ду, геометрияны ду, бу метр диэн тугуй, длина диэн тугуй, сантиметр, миллиметр диэни араара иликкинэ геометрияны өйдүөн да. Суох. Ол иһин бу маннык байбиит, бу манныктары ити инвестицияны бастаан кыраны хатыы иликкинэ өйдөөбөккүн. Ол иһин бастаан кыраттан саҕалыыбыт. Биир сыл оонньуубут. Һэп? Онтон эһиил ыһыахха инвестицияны үөрэтэ кэлэҕит. Өйдөнөр? Ол иһин маарыан андаҕайбыппыт биир сыл оонньуубут, биир сыл эрчиллэбит. Ким эрчиллибитин, ким байбытын көрүөхпүт, кимиэхэ уурунуулааҕын. Эһиил кэлэммин ким уурунуулааҕа диэтэхпинэ олох бары маннык. Һэп? Уурунуу маннык таблица бар, һэп? Бу маны Аха, маны буллаҕына бу наһаа үчүгэй таблица киһи бэйэтин уурунуутун көрөр. Хачча диэн өйдөөн кэбиһин Харчы диэн таблица умножения курдук буолбатах. Үгүс киһи маннык саныыр, харчы уурунабыт диэни. Холобура, билигин мин 10 тыһыынчаны уурдум. Батта. 10 тыһыынчаны уурдум. Билигин 2024 сылга дии. 2025 сылга эмиэ уону уурдум. 2026 сылга эмиэ холобура уону уурдум. Итого 2027 сылга мин 30 тыһыынчаланабын. Зачем миэхэ уурунарбар? Кимиэхэ инник хана баарый? Аха, то мин маны маннык сразу хайаабаппын дуо диэн. А? Кимиэхэ маннык хана баарый? Ди? Вот. Көрөҕүт, биһиги бу финансовай неграмотнай буолан маннык ханыыбыт. Хаччы диэни биһиэхэ үөрэппэтэхтэр уонна бэйэбит үөрэммэтэх буоламмыт маннык ханыыбыт. Дьигинэ тугуй диэн уурунуу диэн. Бу манна интернеткэ бэйэҕитэр эми хурунан кэбиһин эрэ калькулятор сложного процента диэн бар, босхо. Калькулятор сложного процента диэн бар. Босхо ити. Хэп, бу маннык курдук таблица хэп маны эмиэ биэриэҕим. Бу сахатыппытым хэп. Онно эмиэ оонньуурга көрөргө тугуй ол аата диэн. Холобура билигин ыйдааҕы дохуотун 100 тыһыынча, например. Хэп бары хайынди быһаарым. Бу маннык буолбатах диэммин ити хайымса холобура эн 2024 сылга 100 тыһыынча дохуоттааххын. Аха, ол дохуоккуттан ыйдааҕы ороскуотун 90, били 10 бырыһын уурунабыт диэбитим дии, 10 тыһыынчатын ууруннун. Һэ? Ыйдааҕыга. Ый аайы уонну тыһыынчаны. Итого эн сылга 10 120 тыһыынчаны уурдун 12 ыйга. Батта дии. Сыллааҕы ороскуотун 90 тыһыынча буолар буоллаҕына, сүүс тоох Ой, ханна кэллэ? Сыллааҕы ороскуотун быһыдьыһы, мөлүйүөн, мөлүйүөн 80 тыһыынчаһы. Уурунун 120 тыһыынча, дохуотун буллаҕына 1 200 000. Аха, итого 120 тыһыынча нэйэхэ тугуй? Уурунун булла. Дии. Бу балары пока көрбөппүн, бу ааспыт сыллааҕы уурунулары сылдьар, уурунун киэнэ сылдьар, уонна бырыһыана сылдьар. Сыл түмүгэр эн уопсайа хаччын төһөнүй? 1 700 000. Һэ? Уурунуугун кытары хайатын. Бу быйылгын холору 24 сыл. Мин 48 саастаахпын, например, дии. Боростуойдук быһаара гына хайатын. Эһиилгитигэр бу манна тугун туруорабыт. Дохуотун сыл аайы бырыһыан аайы үрдээн иһэр. Наар биир дохуокка олорбот буоллаан дии. Эһиилгитигэр холобура эн 100 буолбаккаҕын эрэ 110 тыһыынча буолуо дохуотун ыйдааҕын. Например, хамнаһан эбэтэр үрдүө, пенсия эбэтэр түһүө, эбэтэр бэйэн үчүгэйдик сүүрэҥҥин көтөҥҥүн бизнескин эбэтэр хайааннан хайыаххыный? Плюс өссө инфляция диэн баар. Дии инфляцияны дьүөнүгүт сыанабыт хайыы турарый? Үрдүү турар. Аха. Вот. Инньэ гынан холобура эһиилгитигэр эйиэнэ 120 буолбакка эрэ 132 буолар ороскуотун эмиэ хайыырый? Улаатан биэрэр. Итого 120 уже уурунуу буолбакка эрэ 132 тыһыынча уурунулаах буолаҕын. Но манна уратыта диэн тугуй диэн эн ааспыт сыллааҕы уурунууҥ кэлэр, бырыһыана үрдээн бу да 170 буолан бырыһыаннаах буолан билигин бааҥҥа бырыһыана холобура 14 бырыһыан. Неокортекспытын билигин холбоотубут эрэ? Кыратык, а? Мирин мин эппэппин, эпиди бааҥҥа барын диэммин кими да рекламалаабаппын, үнүс бэйэҕит тохкуйдаарын эттэ. Бааннар элбэхтэр батта, талар бэйэҕит тоххут. Мин оннук эппиэтинэһи бэйэбэр ылыммаппын, хэп. Эппиэтинэһи бэйэҕит ылыны. Аха. Холобура ортотунан ылабын дии. 14 бырыһыан буолар. Ол отукан эбиллэн бу 170 сылдьар. 170 бу манна уурунуун бырыһыана холобура 5 тыһыынча 5 мөһөөхтөрдөн 4 буолла ый аайы. Плюс өссө былырыыҥҥы бырыһыанын эбиллэр 23 тыһыынча 8 мөһөөх. Итого уже хас буолла? 331 тыһыынча 344. Бу маннык буолбатах. Уже бырыһыаннар эбиллэллэр. Ол иһин этэбин калькулятор сложного процента диэн бар. Бырыһыан эбиллиитэ. Аны бааҥҥа туох баарый? Капитализация диэн бар. Бырыһыан, бырыһыанын төттөрү счеккар түһэ турар. Батта. Онтукан эбиллэр, плюс өссө капитализациян отукан эмиэ хайаан иһэрий? Эбэн иһэр. Итого онно гыннаххына эһиилги сылыгар эмиэ бу матыкан элбээн улаатан хайатаҕына уже тугуй уурунуун хаччыта? Аха. Итого этэбин стратегия диэн уон сыл ол иһин маарын наар ыйтабын хас сааскар олорор былааннааххыный диэн. Мин билигин холобура бу эдьиийдэрбин эмиэ көрөбүн да. Эдьиийдэрим мииттэн уон сүүрбэ сыл аҕаларбат да дии. Мин эмиэ биир кинилэргэ да ситимнээх хааннаах буоламмын геным син биир кинилэр курдук буллар. Ол аата мин кинилэр хаастарыгар эмиэ тиийэр кэмим кэлиэ дии. Но ол хааспар тиийэн бараммын мин этэргэ дылы хаама биир баҕа санаам тугу мин хаһыс дьыалаҕа пенсия кэлэрин билиэхпин баҕарбаппын. Пенсия кэлбит үһөө диэн чопчу тоҕо диэн мин атын хаччыга олоруохпун баҕарабын. Пенсия хаччытыгар буолбатах. Тоҕо диэн мин ИП-га сылдьаммын өйдүүбүн мин пенсиям баара суоҕа 15 тыһыынча буолуо. Батта. Саамай ити маарыан туохпутугар көрдөрбүтүм дии. Туохха барыта эмэ плюстаах, минустаах өйдүүбүт батта. ИП буолахаттаха вроде бы потологун суох. Но биир куһаҕаннаах тугуй? Эн зоне риска сылдьаҕын. Пенсиян кыра. Кырдьар сааскар эн билигин өйдөөхтүк, толкуйдаахтык үлэлээбэтэххинэ кырдьар сааскар тиийэҥҥин тугуй? Голяк буолуоххун сөп. Буотатын туоруттан эмиэ ааҕылларбат да бааллы дии. Хеп, онтон мин ити хайаан хаамай кыраны этэбин. Примерно этэбин, олох чопчу диэн эппэппин. Хеп, табаҕа мин 19 тыһыынча буолуоҕа эмиэ билбэппин да. Онуоха өссө биллиэҕэ. Но 19 да буоллун, 21 да буоллун. Оччону ылыахпын баҕарбаппын, мин онно хачча олоруохпун баҕарбаппын. Хеп, ол иһин мин уже 59 сааспар көрүн. Да, 5 миллион 404 дом буолар. Бу стратегиябынан бардахпына. Хеп? 10 сылга. 10 сылга. Мин 19-пар эмиэ тиийиэм ээ. Батта, эти банта сааһын хаһай? Бу ровно көрүн бу. Кини сааһыгар тиийиэм ээ. Онно кини сааһыгар тиийэн мин бачча уурнулаах олордохпуна хайдаҕый? Паш что ли? Аны бу матыкабыттан аны бырыһыан ылабын. Ый аайы. Хайдаҕый? Аха, онно бэйэбин хаччылаах курдук олордохпуна хайдаҕый? Астыныы кэлэр ботох да. Ол иһин бүгүҥҥүнэн эрэ олоруман диэн. Хаччы диэн стратегия, стратегически толкуйдаан диэҥҥэ. Оҕолоргутун эмиэ оннук былаанныырга үөрэтин. Бу бүгүҥҥүнэн эрэ буолбатах. Бүгүҥҥү күнүм инникибин саҕар диэн. Инникигин саҕарын быһдьар. Аны киһи, ол этэбин, киһи финансовый неграмотнай киһи бу маннык толкуйдаан эй диэн ууруммат. Өйдөнөр? Аха, ол иһин интернеккэ ылаҥҥыт. Аха, калькуляторынан сложно. Бу эһиэхэ хартыҥката хити. Хартыҥката. Бу буоллаҕына Excel бэйэн сыыпараҕын туруоран биэриэҕин манна. Бэлэм формула. Хайдаҕый? Дьэ, наһаа Салгыы. Бу маны били кэпсээбитим да төгүрүк туох диэммин, маны хайыаҕым хас нэдиэлэ аайы холобур биэһон солкуобай ууруннаххына биир нэдиэлэ бастакы нэдиэлэҕэ биэһон, иккис нэдиэлэҕэ сүүс бу холобура кыдаанаҕа да Аха. Сыл түмүгэр 2 6 мөһө уурунугун, сыл түмүгэр 68 9 мөһөөҕү уурунаҕын. Һэ? Күн аайы билигин биир мөһөөх солкуобай ууруннаххына 36 тыһыынча 5 мөһөөхтөнөҕүн. Табаҕын оннугар. Наһаа үчүгэй бодох да. Ди. Аны билигин өйдүүбүт батта ди. Дьадаҥы туох буолбаппыт батта. Уурунан уурунан бара тукабытын илдьэммит хаҥа дьылга хей! Тэбээн истэппит. Оччоҕуна тыгый формулан дьадаҥы формулата. Эммэ уурунан бараҕын. Оттон хайыыбыт оччоҕуна диэн. Садись два. Арыттан быа чөргүйэ турабын. Аха. Били таблицабыт сылдьар. Сылынан. Сыл түмүгэр 66 тыһыынча сэттэмээх тоҕуһан биэс күн аайы хайаатаххына һэ ну автонакоплениенан бардаххына холобура эбэтэр игра накопилка диэн бу баар дии күн аайы холобура икки тыһыынча алтаҕалы маны хотон иһэҕин бүгүн тыһыынча кимээх бүөһүн хот уурдум диэҥҥин байбыт премиальнайын түспүт кэмигэр улахаҥҥын уураҕын дьадаҥы кэмҥэр кыраҕын онно манна манна хотон иһэҕин хатылаабат гына аха нэдиэлэҕэ нэдиэлэҕэ ама нэдиэлэҕэ манна хайаабат буолунда батта маны ыытабын группаҕа ыытыаҕым эбэтэр маннык өссө баар Сыл түмүгэр хатылаабаккаҕын эрэ эмиэ хаамай улахан 137 тыһыынча аҕыс мөһөөҕү можно накопить. Хамнас кэлбит күнүгэр, пенсия кэлбит күнүгэр улахаҥҥын ууран биһэҕин. Премиальныйгын уоппускан кэмин уоппускан иин хаччытыттан. Вот. Дьэ. Инньэ диэн тураммын Уурунуу темата кимиэхэ интэриэһинэй өссө? Уурунуу тематыгар маннык диэн өссө диэхпин баҕарабын сөп. Бу маннык приложениелар бааллар сөп. Криптовалюта деген киэнэ сөп. Биллэн турар, биһиги Россиябытын, государствобытын наһаа таптыыбыт. Но Биһиги холкуобайбыт хомойуох иһин аан дойдуга котируйса гыммат. Ону эмиэ өйдүөххэ наада да. Ол иһин хаччыны уурунууну холкуобайынан буолбакка эрэ долларынан уурунуохха сөп. Биһиэхэ а? Биһиэхэ билигин Россия законодательствотынан игин син биир төһө даҕаны ити туохха долларынан уруммутун иһин син биир котировката российскай хокуонунан һэп онтон бу маннык приложениелар аан дойду киэнинэн бараллар российскайынан буолбакка һэп маны эмиэ үөрэтиэххэ билиэххэ көрүөххэ наада мин просто маннык баар диэммин билиһиннэрэргэ һэп Иһигэр киитэхэ, конечно, туһунан үөрэх. Бу манныгынан хайаатахха киһи холобура уурунуутун долларынан уурунуон сөп. Сөп. Дьэ, инньэ диэн тураммын хайдаҕый? Хаччы киэнэ? Информация ыллыбыт? Ким лааҕыры эрэли ким интэриэһиргээтэ? Вот, билигин дьэ итини билиһиннэриим дии. Киириэххэйин. Бу үөрэммит видеолары бэйэтигэр өссө ылан дьонноругар көрдөрүөн игин ким баҕарда? Ыһыахха манна кэлэн илэ миигин кытары көрсөн, куустуһан, дьарыктанан барбыккытыгар мин эмиэ махтанабын. Ол иһин манна ыһыахха эрэ баар дьоммут. Сылдьыбыт илэ бу көрбүт, тыыппыт, олох тутан-хабан көрбүт эрэ дьоммут. Хэп, бэйэҕит дьоҥҥутугар дьон тарҕатаргытыгар, көрдөрөргүтүгэр диэммит. Хэп. Бу көрөҕүт видеота уһулла турар. Бу микрофоҥҥа хаҥара сылдьарым барыта уһулла турар. Бу монтажтанан таххыаҕа хэп. Аха. Эһиэхэ эрэ биэс мөһөххө. Скриншоттабыт. Промокоду олох секретно сата диэн. Ханна да эппэппит. Ыларгытыгар бу промокоду суруйаҕыт сата диэн тылы. Кимиэхэ да эппэккит. Бэйэҕитин түһэн биэримэн таҥнарыма. Бу видеота эһиэхэ букатынныы. Хорошо? Бэйэҕит оҕолоргутугар, дьонноргутугар көрдөрүөххүтүн сөп. Бэйэҕит иккистээн хатылаан көрөргүтүгэр, өйдүүргүтүгэр бэт уора диэбитэ эдин. Үчүгэй? Вот, оһуобай дэбэт. Тиийэн эмиэ маны барытын кэпсии олоруоххар бириэмэ наада батта. А? Ону мэ, көр. Ди? А? Вот, да, да, да. Бэйэ киһититтэн буолбакка атын киһиттэн информацияны батта. Ага. Оннук. Сеп. Салгыы. Дьэ, лааҕыр туһунан. Сеп, лааҕыр туһунан. Лааҕырбытыгар бастакы күн эмиэ понедельникка тиийэммит билигин санаан көрүҥ. Икки күҥҥэ төһөнү ыллыгытый? А? Толлубут? Аһары барыаххытын баҕараҕыт ыбыччары. Вот. Икки күҥҥэ бачча буоллаҕына, сэттэ күҥҥэ буолунай. Ол эрээри манна мин лааҕырга туохтаахпын. Ограничениелаахпын эп. Ограничениелаахпын. Ыһыахха мин киһиэхэ барытыгар буоллаҕына, лааҕырга ограничениелаахпын бастатан туран, эн дохуотун биэс тыһыынчаттан кыра буолуохтаах. Тоҕо? Тоҕо диэн биэс тыһыынчаны эн билигин уйа сылдьаҕын, оҥорору билэ сылдьаҕын. Хайдах оҥоһулларын сөп. Онтон кыраны отуту игин оҥоро сылдьар киһи өссө маннык тема. 49 тыһыынчаны. Ди? Аха. Вот, ол иһин оннук киһи хатаан уйбат. Кэлин бу сэттэ күн устата утарылаһыы барыаҕа, ыалдьыа, хайыы игин. Хеп, инньэ гынан ким эрэ кэлэн ыалдьан иһин хааллаҕына биһиги бүтүн лааҕыр үлэтин ыһан кэбиһ. Хеп, ол иһин мин оннугу баҕарбаппын. Ол иһин таамай кырата алын кээмэйэ биэс тыһыынча диибин. Хеп, лааҕырга кэлэргэ. Хамнаһа хеп, ыйдааҕы, ыйдааҕы дохуотун, дохуотун уопсай барыта дохуотун. Да, пенсия плюс зарплата, субсидия, ну маннык хеп, кэргэним биэрэрэ игин. Пособие нигин хеп. Ол аты кэргэҥҥин кытары сыһыаны уйа сылдьаҕын игин. Батта. Онтон интэн кыра буоллаҕына эрэлгэ бар. Бастаан бэйэни хачайдыахха, бэйэни хайыахха наада. Сааһылыахха наада, онтон биирдэрэ. Хеп эһиил эмиэ лааҕыр баар буолуо. Хорошо? Эһиил ыһыах баар буолуо, эһиил лааҕыр баар буолуо. Эһиил ыһыахха бэйэм аймахтарбын, подругаларбын, дьүөгэлэрбин, оҕолорбун илдьэ кэлэр эбиппин диэн кимиэхэ санаа кэллэ? Ыҥырарым үчүгэй эбит кэлэн хайдыа этэ диэн кимиэхэ оннук кэллэ? Вот. Да. Дата кэлэрин. Ага. Бу, да, результат бу көрүн илдьэ кэлэн олорор кыыһын. Ага. Наһаа үчүгэй. Ол иһин эһиил эмиэ ыһыах буолуоҕа. Эптэ. А? Ото эмиэ бу маннык, бу күннэргэ буолуоҕа, но билбэтим, бу маннаттан мантан элбиир буоллахпытына орто дойдуга хайыахпыт. Хаҥаласка орто дойдуга хэт. Но куораттан наһаа ыраатыам суоҕа. Киһи эмиэ автобуһунан орто дойдуга эмиэ дьиэхпит игин. А? Орто дойду дии, үчүгэй буолуо. Ааха, да, да, да. Оннук гыныахпыт сөп. Ага, хорошо. Ага. Вот, онно эһиил эмиэ туох уйулҕа. Ага. Оттон бу маннык же эмиэ. Ыһыах-ыһыах буолан бэс ыйыгар. Онно били окко туохха киирэ иликкэ. А? Атын темата эмиэ бу маннык бастакы күн уйулҕа, иккис күн хаччы. Но бу наһаа уроктар булуһуктар арый атыннык хайыам. Аха. Сеп. Но хим бир эме киһиэхэ туһалаах гына. А? Сеп, маны кэпсиибин лааҕыры. Инньэ гынан дьэрэ понедельникка бастаан туохха тиийэбит. Манна аһылыга барыта киирэ сылдьар. Бүөхүн тыһыынча ограничение иккиһинэн 65 сааска дылы Лааҕырга 65-кэ дылы диэн. Ага, да. Ага. Тоҕо, да? 65 диибин. Аха. Тоҕо тоҕо диэн эмиэ ыарахан буолуо һэ потому что тэтимнээх, туохтаах билиитэ-көрүүтэ бэйэҕитин харыстаны һэ. Ол иһин мин лааҕырга буолбакка лучше хаастаах дьоҥҥо эрэл харчы диэн бар. Бэйэ тэтиминэн барарга холкутук уһун кэмҥэ. Бу буллаҕын все-таки сэттэ күн иһигэр сжата информация. Хеп олох мэйигит дып-дыгдагнас буолар. Аха, хеп. Ону иһин биир били көрөҕүт бэҕэһээ үөрэн-көтөн сынньанан инник гыммыппыт хайаата чэпчэкитик аһардабыппыт да. Аха, ол иһин лааҕырга митинник буолуоҕа. Хас киэһэ аайы наар арт-терапия, оонньооһун, үҥкүү, квест хас киэһэ аайы. Манна туохха этэй? Арт-терапияҕа биһиэхэ наһаа үчүгэй нейрографик бэйэтэ үрдүк үөрэхтээх психолог барсар. Нейрографиканан дьарыгырар. Ой, ааппыт ким диэн этэ Никол? Аха, кини манна Дьокуускайга үлэлээбитэ ыраатта, уопуттаах, биэс сылтан быһа үлэлээбит. Ити аатын сибилигин өйбөр кэлбэт сир. Сөбүлэҥин биэрбитэ. Кини аҥардас биир консультацията биир кэлэн киниэхэ дьарыктанарын биэс аҥаар тыһыынча. Манна лааҕырга ула босхо сыанатыгар киирэ сылдьар. Хэт, ону таһынан эмиэ бу үҥкүүбүт баар буолуоҕа. Хэт, сыдьаайы хатан табыллыбат буолла. Кини доктор буолла, Сунтаарга барар буолла. Инньэ гынан билигин хореографка наадыйа сылдьабыт. Хата ким эмитэ хореограф баар буоллаххына илигитин муунун хореографка наадыйабыт. Сөп. Салгыы. Бастакы күммүтүгэр А точка, Б точка сыал туруорабыт. Иккис күммүт итиннэ билсиэхпит уонна ким именно ханнык бизнеһинэн дуу, найымынан дуу, бу барыта бизнескэ эрэ буолбатах эп. Найымҥа үлэлээччилэргэ эмиэ барсар, туохха да государствоны хайааччыларга эмиэ барсар, бизнестэргэ, ИП-ларга эмиэ барсар. Хорошо? Салгыы, вторник күҥҥэ манна хааччахтартан, кутталтан босхолонуу үөрэх-дьарык буолуоҕа, олох балансын, харчы кэлэр утахтарын, харчы систематын үөрэниэхпит. Бу бүгүн эһиэхэ ити биэрбиппин өссө кэҥэтэммин. Хайыаҕым? Өссө ымпыктаан-чымпыктаан. Салгыы среда күн харчылаах киһи өйө-санаата, үөрэх-дьарык, харчы психологията, Халҕыы, сыһыан олохтооһун кэпсэтэр ньымалар үөрэх дьарык. Манна барыта дьарык практика. Биһи билигин үксүн бу лык курдук олоробут, дьарыктаммакка олоробут. Бу манна буллаҕына элбэх киһи буолбатах. Миэстэтэ түөртэн алта миэстэ утуйар сирэ. Уонна плюс палатканан. Ол иһин манна туох этэй компактнай чөкө дьарыктар хэп уонна именно дьарык практика практическайыгар барабыт чэппиир күн саҥаны айыы саҥа дьарыгы олоххо киллэрии дьэ бу манна ити маарыын эппитим курдук тус туһунаннары холбуу холбуубут хайдах хаччы оҥоруохпутун сөбүй ону барытын маркетинг өттүнэн барыахпыт сөп бэйэ дьыалатын оҥостуу бизнес систематын үөрэҕэ дьарыга буолуоҕа ол кэнниттэн бизнес систематын ким билэрий Хайдах оҥоһулларын билэҕит? Буот. Билбэт буолан ол иһин итиннэ хаччы оҥоро барбаккыт. Бизнес буол бэйэтин системалаах ол систематын хайыахпыт. Үөрэтиэхпит барыахпыт. Салхыы пятницаҕа дьон саҥатыттан харыстаныы, критика, кырыс, хейтердар ол үөрэх дьарыга. Кимиэхэ ол нааданый? Дьон туох эрэ диэҕэ диэн. Диэн баар? Буот. Ол онтон хайдах харыстанары, хайдах эппиэттэһэри? Сөп? А? Күнүнэн үөрэниэххэ сөп. Баар. Баар. Ону таһынан пятницаҕа биһиэхэ манна туохтар кэлиэхтэрэ? Ага, визажистар, преображение буолуохпут, онно Левабыт кэлиэҕэ профессиональнай фотосессия оҥоруохпут. Сөп, тоҕо тоҕо диэн киһиэхэ бу маннык баар буллаҕына эн бэйэҕин эмиэ кэрэҕин көрө сылдьаҥҥын хайыаххыный? Астыныан, тупсуон, бэйэҕин таптыыр буолуон, батта. Бу эмиэ сыанабытыгар киирэ сылдьар преображение. Салгыы, субуотаҕа. Субуотаҕа наар атыы, маркетинг, реклама системата үөрэх дьарык. Маркетинг диэн тугун ким билэрий? Маркетинг. Тугуй? Менеджмент уонна маркетинг диэн бар. Билэҕит тугун? Маркетинг диэн стратегия. Атыы стратегията. Мен маны атыылас диэн буолбатах. Хайдах Һэп? Мин маны тутан турдахпына. Анна олорон эрэ. Да, продай мне ручку, вот этот маркер. Бу сыаната төһөнүй диир гына. Ити маркетинг. Һэп? Билигин манна олорон эрэ эрэл сыаната төһөнүй диye олороҕут. Тугуй ити? Маркетинг. Мин тиийэммин эрэлгэ киирдэтэхпин улуумэ топпутуй. Бытта. Атыы диэн прямой буолбатах. Ити маркетинг. Менеджмент диэн тугуй? Да, управление. Управление марын эппитим это бизнеске эн тугу управляйдыгын дьону салайаҕын. Управление, менеджмент. Хайдах сыһыан олохтугуну, хайдах дьону управляйдыгын, психология. Вот ол сылдьар. Ага, бу кэнниттэн эйиэхэ атын барарын гына, бу кэнниттэн эн дохуотун үрдүүрүн кэнэ. Ону хайыыбыт сөп. Туохха били бэҕэһээ Фатима атахан эппитэ дии дохуотум. Бу кэнниттэн хайаатай? Уже кини маркетинын оҥорбуппутун кэннэ уже кини менеджменин оҥорбуппутун кэннэ сонно туда үөһэ барда. Рос. Притом үлэтин да уларыппата, дойдутун да уларыппата, хамаандатын да уларыппата. Хайдаҕый? Просто сааһылаахымтан. Тугу даҕаны уларыппакка олорор. Оннук бата Фатима? Ааха, бу олорор эбит, оннук ти. Тугу да уларыппатыбыт. Биир да киһини уоли да гымматыбыт. Батта, кыргыттар киминнэмэтэ уоли гынната Фатима? Нет, оннук. Кими да уларыппатыбыт. Ол иһин этэбин, бизнес диэн агрессивный буолуон сөп, эбэтэр бизнес диэн туох буолуон сөбүй? Мягкай. Гибкай сымнаҕас. Мин гибкай сымнаҕаһы үөрэтэбин. Агрессивный уотах. Потому что агрессивный өр кэмҥэ барбат. Агрессивный хибилинэр буолан баран бүтэн хаалар. Гибкайын була тугуй? Уһун кэмҥэ. Биһи була олохпут хайдаҕый? Сонно тутары олорон баран бүтээри сылдьабыт да. Биир эрэ хылынан мин ыһыахтаан баран дьону мунньан баран бүтээри сылдьыбаппын. Уһун кэмҥэ. Хэп? Ити сылдьар. Ол туһунан үөрэтиэхпит. Субуотаҕа ону таһынан ол кэнниттэн эргиэн атыы үөрүйэҕэ хайдах атылыыры уонна киэһэ субуота күн вебинар оҥороппут, сонно тута практика. Ити хайдах көстөрү олоххо диэн. Манна буллаҕына этиэхпин баҕарабын эмиэ бэйэм биир блин аныгыда тэхэ кейс диэн дии туох этэй эмиэ үчүгэй үтүө түмүк сис компанияны ким билэрий систери аха систергэ вебинар оҥорбуппун ким көрбүтэй аха дии дьарыктана сылдьаҕын вот вот биир киэһэ кинилэр ханаан көрүһэ ити Татьяна Никитина кинилэр доктор учредителлэрэ ити компания киэнэ миэхэ хайыр хатаан атылаабакка биир киһи кэлбэккэ олорор диэн хатаан наһаа үчүгэй услугалаахтар өҥөлөрө наһаа үчүгэй Онтукатын сатаан атылаабакка олорор. Вот. Батта. Наһаа үчүгэй өлөрө. Да. Биир киэһэ мин киниэхэ былаанын толордум. Хатаан атылаабакка олорорун өссө бэс ыйын буолуохтааҕар от ыйын төлө толордум. Да. Биир киэһэ 234 тыһыынчаны оҥордум. Билигин Таня миэхэ индивидуально үөрэххэ киирдэ. Аны тэбин мен хаһааҥҥа да игин маннык гына сылдьыахпын. Үөрэн бэйэн, балыктыырга бэйэн үөрэн. Мин эйиэхэ сырыы аайы балыгы хаптаран биэриэм суоҕа. Батта, бэйэн үөрэннэхэ хайдаҕый? Аха, ол иһин кини биир туохха киирдэ. Аха, бу билигин туох кэнниттэн да ыһыахтар кэннилэриттэн хаҕалыыбыт. Сөп? Ол иһин Ол оннукка кэлэн үөрэнэргэ, дьарыктанарга, бэйэн оҥорорго. Хайдах оҥоруохпун сөп эбит диэн. Бу сүрбэһэттис от ыйын сүрбэһэттэтигэр оһуотаҕа һэ. Сүрбэх сыска баскыһынньа, конечно, барытыгар сылдьар наһаа үчүгэй. Били полнайы ылыаххыт. Батта. Быһаҕас буолбакка эрэ. Аха, сүрбэ ахсыска баскыһыанньаҕа бүүс бүтүннүү бу билиибитин барытын мэйиибитигэр миэстэтин булларар гына дии барытын саахалыыр гына нейрографика оҥоруппут. Ол ону барытын Итиннэ эмиэ туһуган иһигэр эмиэ туохтаах нюанстардаах. Дьэ оччоҕуна барытын аһаа сүтү сааһыламмытын кэннэ эн олоххор уже туттар буолуоҕун уонна ол кэнниттэн баскыһынньаҕа олорон эрэммит харчыбыт хайдах кэлэрин бүүс-бүтүннүү практически олорон эрэ барытын оҥоруохпут практическай үлэ. Ол аата эн уже илиигэр былааннаах бараҕын. Маннык гынабын, маннык гынабын диэн. Эн именно бэйэн психологическай картинаҕынан таһаарабыт. Мин курдук оҥорду, кини курдук оҥордуу буолбатах, именно эйиэхэ сөп түбэһэр. Потому что киһи киһи киэнэ тус-туһунан. Батта. Үкчү хоох. Вот ол иһин бэйэн маршруткун дьэ бараҕын. Вот. Дьэ, ким лааҕырга өссө Дьэ, сыаната бэҕэһээ эппитим манна наһаа тохтообоппун көрөөрүн иһин группаҕа өссө ыытыаҕым бэйэҕитигэр хайаан көрөөрүн күнүнэн да баар палатканан да баар дьиэнэн да баар ону таһынан өссө хатаан дьиэҕэ табыллыбат буолла бу манна онлайн бар онлайн кыттыы үөрэх толору уһуллубут видеота букатынныы бэриллэр А? Онлайҥҥа сыаната туга суох, ээ сааһа үрдүгэ суох, эн бэйэҥ хаһан баҕарар көрөҕүн. Ол иһин 65-киттэн үрдүк буоллаххына онлайҥҥа. Бу маннык видеонан уһулуохпут. А? 24 тыһыынча сэттэмээх бүөҕүн. Хайдаҕый? А? Да, ити эппиттэрим барыта киирэр. Сэттэ күн барыта киирэр. Аха, единственное биле аһылыга туга хоох болар була дии. Хоох хоох киирбэт. Нейро киирбэт. Дьарыктар киирбэттэр, үөрэхтэр киирэллэр. Бүччүм кэпсэтиигэ тугу? Биэстии киһилээх Медитация киирбэт. Аха, медитация киирбэт. Лааҕырга ула медитациялар, йога ким барыта баар була ол киирбэт, үөрэҕэ киирэр эрэ. А? Ото бу букатынны диэтим диэн лайын. Сеп? Лааҕырга бэйэтигэр илэ сылдьыбыт дьоҥҥо эмиэ өйдөөн ааҕаарын үөрэх уһуллубут видеота киирбэт эбии эмиэ тыланар уһуллан барар чэпчэки буолуоҕа эмиэ бу бүгүҥҥү курдук Хэп били бэйэҕитигэр хайыыргытыгар санаан кэлэ-кэлэ көрөргүтүгэр хорошо Сеп итини көрөөрүн барытын бөлөххө ыытыаҕым ыйытыы бар Билигин эрэлгэ киириэҕим. Лааҕыры түмүктээтибит, өйдөннө? Ыйытыы баар? Ох, бардыбыт? Бу ТСМ-ҥа тохтуубун дип, кини приложение маарын ити көрдөрбүтүм бу маннык хэп. ТСМ йога кене. Бу маннык программа диэн көстөр. Э? Практика диэн көстөр. Аха. Бу манна структура диэн били эн ким эрэ киллэрдэххэ эн анныгар баар дьонуҥ көстөллөр. Аха, сен баланс диэн эн хаччыҥ көстөр. Балансың кene. Бу били реферальная ссылка ситер пригласить диэн. Сен манна өссө тренердери талыахха сөп бэйэҕэр. Онлайн аан дойдуттан кими баҕарар. Элбэхтэр онно. Бэйэн сөбүлүү көрбүккүн. Русскоязычнайдар. Сөп. Салгыы били подпискан ый аайы атылаһарын. Хэп йога киэнин көрдөрөбүт уонна быраабылалара. Бу маннык ити көстүүтэ. Үчүгэй баҕайы хэп, боростуой судургу. Уонна көрүн бу маннык таххар, онно ол таххыбытын кэннэ бу маны эмиэ ыытыаҕым. Били этэр хэп, Восемь вдохов, вращение глазами, игин диэн читиддик тугун барытын көрдөрөр. Дии. Көрөҕүт дьоннор хайдах хаччыны оҥороллорун. 2 тыһыынча бу ыйдааҕы туга 2 тыһыынча 5 мөһө 93, конечно, бу олох йоганан дьарыгырар киһи. Уопсайа за все время 23 тыһыынча 516 доллары Хайаабыт ол аата биһиги хаччыбытынан хаһый 2 мөлүйүөн 305 тыһыынчаны. Сылга. Сылга. Да, онлайн дьарык. Аха, хэ. Ыйдааҕы хамнаһа буоллаҕына 205 тыһыынча. Ди? Конечно, сразу ким да яхонну хаччыны биэрбэт, бэйэн дьарыктанаҥҥын, холобурдааҥҥын, дьоҥҥо тарҕатаҥҥын, атыылааҥҥын, көрдөрөҥҥүн хаччылаһаҕын. Но бырыһыаннары олоххун үчүгэй баҕайы. Кимиэхэ бу интэриэһинэй? А? Тоҕо? Мин атылаһа сылдьабын дии. Бу кинилэр кинилэрин приложениены атыыгынан йоганы сыырбатаххын. Приложениены хайын көрдөрөҕүн бу маннык мин дьарыгыра сылдьабын көр диэн. Конечно, эн сразу баҕар билигин хайыам суоҕа, но билигин этэбин ыйдааҕы туга ой сыллааҕыта бу маннык хамнастаныаххын баҕарар буоллахха төрдөн 5 тыһыынча сылга ол аата ыйга 3 тыһыынча 3 мөһөх онтон бэйэм эрэ оҥоробун маннык атылаабаппын диир буоллахха 5 тыһыынча 5 мөһөх ыйдааҕыта Ким полностью структураҕа киириэн баҕарарый манныкка? Да. А? Отон аха, мин фисрин диэҥҥин суруй. Ото хуруйаар хеп. Хорошо. Маны буллаҕына мин барытын быһаарыаҕым, кэпсиэҕим. Ону таһынан мин маннык биир бүччүм эмиэ туохтаахпын хеп. Миэхэ билигин мин бэйэм бу структураны хаҥа хаҕалаан эрэбин. Киллэрэн. Былааммын кэпсиэхпин баҕарабын сөп. Билигин киирэр тоҕо выгоднайый диэн. Мин билигин бу кыргыттарым киирбиттэрэ миэхэ миэхэ. Ону таһынан мин өссө уолбун манан хаччалаһыннараарыбын уолбун эмиэ киллэрбит. Оҕону киллэриэххэ сөп. Хэп оҕону киллэриэххэ сөп. Тоҕо диэммин. Хэп. Ити эппитим дии бу семьялары кытары билсибитим диэн подмосковьелары. Москвалар уже киэҥ эйгэҕэ сылдьар үөрэхтээх дьоннор, тем более кинилэр икки сыл курдук эрчиллибит дьоннор. Бу манан үчүгэйдик көрдөрөллөр, хайыыллар игин дии. Биһи кинилэри кытары былааммыт диэн тугуй диэн эһиилгиттэн бу хайын бу мин Дьокуускайга киллэриэҕим билин өссө нууччалары тардыаҕым бу именно саханан эрэ буолбатах нууччалары тардабын билин ол иһитэбин Туймаада стадиоҥҥа киһи бөҕөтүн киллэриэҕим биллэриини дьэ ыытар кыыспын босхо кэлэн дьарыктанын диэммин киһи бөҕөтө аҕалыаҕым нуучча бөҕөтө киириэҕэ дьон бөҕөтө киириэҕэ структура хайдан барыаҕа Эһи киирэ оҕустаххытына эн мин хамаандам буолан иннигинэн миэхэ выгоднай эн анныгынан киллэрэн иһэбин. Өйдөнөр? Өйдөннө? Ол иһин билигин киирэр хайдаҕый? Выгоднай. Аны таһынан биһиги бу Элиналаах Алексейы кытары Леха диибин хеп кинилэри кытары былааммыт диэн тугуй диэн хеп эһиил ыам ыйыттан Дальнай Восток куораттарынан барабыт. Өссө табылыннаҕына быйыл баҕар хайыахпыт дии сылдьабыт. Һэп, Хабаровскайга барыахпыт, Иркутскайга барыахпыт, Новосибирскайга сылдьыахпыт. Бу Россияҕа кэлэ илик. Бу маны Балига, Индонезияҕа олорор нуучча киһитэ ол хайаабыт. Инньэ гынан кинилэр омук сирин көрөллөр, английскайдыы араас тылынан барытынан тылбаастаабыттара. Кинилэр үксүн билигин үлэлии олороллор Казахстан, Турция, Индонезия, ону таһынан Кипр, Европа. Онно ити Москва диэки, центральнайга. Саха сиригэр мин аҕаллым. Маҥнайгы Дальнай Востокка суох почти. Ол иһин ким туттумахтаһар, ким барар-кэлэр көҥүл. Да, да, сразу. Сыл аайы. Хеп 12 ый буола-буола. Хорошо? Онно үлэлэһиэххэ наада эмиэ. Биир өттүнэн эмиэ бэйэбит эрчиллэбит күн аайы. Дии онно бэйэбитинэн көрдөрөбүт. Наһаа үчүгэй продукцияны тарҕатабыт. Дьоҥҥо туһалааҕы. Ото ону быһаарыаҕым. Бастакы, бастакы киһини киллэрдэххинэ 9 бырыһыан ыллаҕым. Иккис киһиттэн уже 8 бырыһыан. Онно 9 киһиэхэ дылылаҕын. структураҕа. Аны үчүгэйэ диэн буллаҕына кини маннык икки эрэ атахтаах бинарнай буолбатах эт. Маннык да барыахха сөп, маннык да барыахха сөп. Ону туохтара элбэх, ону барытын мин билигин кэпсээбэппин, интэриэстээх дьоҥҥо кэпсиэҕим. Хорошо, туһунан көрсөхпүт. Ол иһэтэбин интэриэстээх дьоннор миэхэ личкабар суруйун. Туһунан бөлөх оҥоруоҕум, онно хайыаҕым. Хорошо? Аха. Билбэппин оттон. Но былырыын эмиэ итинник дииллэр. Мин билигин хаҥа хайаатым? Аха. Салгыы. Манна буллаҕына өссө үчүгэйи диэн кинилэргэ өссө тренерская школа баар, били бэйэтэ тренердэрэ чиэр киһи буолар. Уонна тренергэ үөрэннэххинэ, мин тренергэ эмиэ токкуйдуу сылдьабын, үөрэнэрим духуоҕа дуу диэммин һэп. Үчүгэйэ диэн международный диплом ылаҕын сөп, российскай эрэ буолбатах, буолбатах кинилэр били бэйэлэрэ английскайдыы буоланнар, ханнык баҕарар дойдуга бараҥҥын сертифицированный йога тренерэ буолаҕын. Аха. Да, атыннык эбии төлүүгүн. Тренер буолар. Ол иһин мин толкуйдуу сылдьабын. Бастаан мин санаабар быйыл дьарыктаныаҕым, онтон эһиил. Бэйэм дьарыктанан баран һэ. Аны кинилэр буллаҕына диплом государственного образца биэрэллэр. Россияҕа государственнайга лицензиялаах сертифицированнайдар. Ох. Ата бэйэн үөрэх уже ылаҕын. Аха. Ох. Да, оннук киллэртиэххин сөп. Эбэтэр кими эрэ төрдөн биэскэ эмиэ киллэриэххин сөп. Аха. Аха. Аха, отукалара була үс ый үөрэтэллэр. Үс ый үөрэтэллэр, хеп. Онлайн үөрэтэллэр. Үөрэҕэ экзамен туттараҕын. Экзамен туттарбатаххына эмиэ хайыгын. Дальше үөрэнэҕин. ФСМ диэнэ буоллаҕына английскайдыы Freedom туох эрэ туох эрэ менеджмент диэн. Короче, свободный короче, Ага. Боли в пояснице, проблемы с осанкой, слабое тело, лишний вес, боли в коленях, головные боли, бессонница, хроническая усталость, нет энергии. Итини барытын кытары. Да, потому что эппитин симмитин кытары биһи дьарыктаммат буоламмыт. Аха. Отут бу маннык төһө баҕарар бараҕын. Да, эн манна мөлүйүөн да киһини киллэриэххин сөп бөттүгэр. Хэ? Онтугута чи. Бу билигин холобура доллар түһэн турар кэмигэр түөрдэн түөрт тыһыынча. Хэ, доллар үрдээтэҕинэ били доллары кытары хамсыы сылдьар. Хорошо? Аха, а так 490 доллар диэн. Сет, так, пользователи. Аха, тинеттин, чэ тиддик. Тренерге үөрэнэллэргэ хабыл? Тренерге үөрэнэллэргэ төрдөн 5 тыһыынча сылга. А то үс үөрдэллэр, но кинилэргэ группалаахтар сообщество ол онно эйигин илдьэ сылдьаллар. Эн потому что хаҥа бүтэрэн бараммын сүүс сүгэ вопростаах буолуон диэн. Итини хайыыбыный маннык ыарыһах киһиэхэ миэхэ поясницата ыалдьар киһи кэллэ хайыыбыный протрузиялаах киһи кэллэ хайыыбыный. Ол иһин онно кинилэргэ бэйэлэригэр тренердэр сообществолара баар, ол онно били опытный тренердэр эйиэхэ онлайн эппиэттээн иһиллэр. Инник эппиэттээн маннык күн диэн. То есть веди гыналлар. Үчүгэйи онно ол иһин мин онно хайыыбын. Сообщество. Холобур, тренергэ баар буоллахха ааммата көннөрү ыйдааҕы биэс тыһыынча мантан ыйдаахха тренергэ барыах. Сөп. Сөп. Амбассадор буолбаккаҕын эрэ онно барыаххын сөп. Аха. Эсэбийдэ? Аха. Онто тукаҕын эмиэ бэйэҥ хайыаххын сөп эбэтэр аннара дьону киллэрбит буоллахха тукаҕыттан эмиэ хайыаххын сөп. Да, аха, дохуоккуттан. Сөп. Бу уолум киһин көрүн результатын. Первого марта көрүн бу хаатыскаҕа обычно маннык батта көстөр дии. Оруобуна олутугата сылдьа хассарда аҕыһа 35 аһата түһэрбиппин бу турар. Атаппыт. Иихыс сколиозпут. Ага. 2 июня көрүн атаҕын онно сиһэ уже хайдаҕый? Үс ый иһигэр. Быччыҥнанан. Көрөҕүт? Сразу быччыҥнанан. Сөбүлүүр. А? Аха. Нэдиэлэҕэ биэс күн, субуота баскыһынньа өрүүр. Аха. А? Үс ый иһигэр. А? Аны арааһынай хороҕор ити холобура хойутаан утуйан турдаҕына бүтэ сүрэҕэлдьээтэҕинэ хүббэ мүнүүтэ. Аха. Аны, конечно, оҕо-оҕо курдук биир чаастааҕына кини оҥорор илик Биир чааһы сүрэҕэлдьиир. Ол иһин обычно сүүрбэ мүнүүтэ, 30 мүнүүтэ. Ону били эмиэ кинини эмиэ хайаан биһимээрэбит. Аны бэйэтэ эмиэ били күүһүрэн эрэриттэн астынар аҕай уже. Да. Эн холобура элбэх оҕолоох киһи биирдэ ылан бараҥҥын хайыаххын сөп. Сөп, билигин ото бу начало булла, дьэ все дальше. Сөп. Бу били Элинам сылдьар. 8 октября маннык растяжката. Маннык билигин бу кэлээри сылдьаммын 2 июня. Бу ото билсибит Элина диэн ааха пятерочка. Ол эмиһэ миэхэ суох. Билигин буллаҕа бу маннык. Кини билигин тренер пятерочкатыттан тохтообут. Олох тренерствоҕа. Туга хоох бүлгөкөөҕүн билигин били бастаан турарыгар иһин маннык кэргэнэ ол сылдьар. Билигин була бу олох растяжкатан арык мощный. Көрүн хайдаҕый? Бүрүчүөскэрэ кытары тупса, барыта тупса, толоҕо барыта тупса. Ага. Короче, сколиозка, протрузияҕа, туохха диэбиттэрэ, саханнык ыарыылар баалларый? Грыжаҕа эмиэ көмөлөһөр? Көмөлөһөр. Быыбикка көмөлөһөр. Аха, итиннэ көмөлөһөр диэбиттэрэ. Сөп. Миэнэ уолум был илиитигэр өссө били тохтуулаах буолан туохтаах арыттаҕа дии. Итини билигин эппэппин. Переломҥа үчүгэй уолум аха переломҥа олох үчүгэй диэбиттэрэ. Олох тоҕо тоҕо диэн били ол полициятын туттараллар. Ол тутар буолар. Тугу а Онно үчүгэй диэбиттэрэ. Потому что эмиэ таас арахсыбытын били быччыҥы хайыннарынар онон каркас курдук туттаран биһэллэр. Аха. Тоҕо ыадьары тоҕо дьон быччыммыт каркаспыт туппаппыла. Дальше. Ди. Дьэ эрэлбитигэр киириэххэйин сөп. Аха. Билэбин бу үөрэх киһи ааһан иһэн олох наскока хорутар үөрэх буолбатах. Бу олох бааза тирэх, дириҥ үөрэх. Ол иһин мин итини толкуйдаан бараммын хайдах гыныахпын сөбүй диэн толкуйдаан бараммын киһи бэлэмнэнэр гына, киһи уйар гына, киһи барыта сатаан уйар кыаҕа суох, ол иһин киһи бэлэмнэнэр гына эрэл дьарык диэн саҥа тарыыбы киллэрдим. Бүгүн презентациялыыбын бу тарыыбы. Уратыта тугуй диэн. Бу дьарык уратыта диэн манна барыта дьарыктар эрэ, медитациялар эрэ. Сен манна үөрэҕэ почти хох. То есть почтита хох-хох. Сен эрэл босхону көрөр, онно бу медитацияларын оҥорор. Биир ый устата 18 медитация. Бириэмэтэ хааччаҕа хоох эн күҥҥэ табыллар була икки даҕаны оҥор. Күн аайы даҕаны оҥор. Биир ый иһигэр эбэтэр маны эмиэ ити туох йога курдук тугунан этэ ыйынан уһатан иһиэххин сөп. Сыаната 6 тыһыынча 5 мөһөх. Ыһыахха эрэ баар дьоҥҥо 4 тыһыынча 9 мөһөх. Аныгыскыга тас эйгэҕэ атыыга таһаарарбар 6,5 тыһыынчаҕа таһаарабын. Хэп манна эрэ 4 тыһыынча 9 мөһөөххө барар. Хэп ханнык медитациялар баалларый диэн. Саҥа күнү көрсөбүн. Ийэҕэ хом санааны ыытыы, аҕаны ылыныы. Манна өссө медитацията эрэ буолбакка дьарыга бар. Аҕаны кытары аҕаны ылынарга туох дьарыга барыта быһаарыыта бар. Бэйэбин оһоробун холкутуйуу, уоскуйуу, бэйэни ылыныы, ийэ куту оһоруу, Куттал биоһун көрүҥүттэн босхолонуу. Кимиэхэ куттал баарый? Вот. Киһиэхэ барытыгар баар. Ону салайа үөрэнэргэ. Бу туох баар биоһун көрүҥүн киэнэ барыта бар. Хом санааны ыытыы, бэйэбэр эрэллээхпин диэн, ким маны туттары бэйэбэр эрэллээхпин диэн туһалыыр? Да, наһаа Мин бэйэм эмиэ туттабын. Маны. Да, бу именно сытан эрэ буолбакка хааман иһэн, тоҕо диэн медитация эмиэ тустуһунун. Киһи сытан эрэ кэнигэр бар, киһи хааман иһэн энергично, энергия киллэрэригэр бар. Һэп, саҥа күнү көрсөбүн диэн наһаа үчүгэй да. Хас күн аайы киһи тэтимнээх буола сылдьарыгар халқы бэйэбин таптыыбын диэн ким эмэтэ бэйэтиттэн астыммат киһи бар да. Вот, эһиэхэ олох стопроцентно. Эн бэйэн бэйэҕиттэн астыммакка сырыттаххына, атын киһи таптыа да эйигин. Хоп буоллаа дии. Бэйэҕин астыммат буолаҕа. Бэйэҥ бэйэҕин ытыктаммат буолаҕа ким ытыктыаҕай? Дии. Вот, ол иһин ол оннун Аллах бэйэни таптыырга. Эн бырастыы гын онно махтал диэн хомойууну, кутталы, буруйданыыны уһулуу соҕотохсуйууттан тахсыы бу тэттик иһэр. Киһи барыта холобура 30 мүнүүтэлээҕи, 5 мүнүүтэлээҕи эмиэ оҥорбоккун баттан, хороҕо бириэмэ эйигин кылгас буолар дии. Бу ол иһин тэттик кылгас, биир-икки мүнүүтэлээх. Түргэнник ханна эрэ мунньахха ин киирээри туран, ханна эрэ тугу эрэ кэпсэтээри тураҥҥын дии, эмискэ туохтан долгуйдум, куттанным, тыл этээри таххаары тураммын куттанным, ыллым, иһиттим, сонно тута. Түргэнник хайыырга. Хэ? А? Дьарык бу. Аха. Медитациялар уһунна, холобура 20 мүнүүтэлээхтэр, 30 мүнүүтэлээхтэр, биир чаастаахтар бааллар. Хэ? Онтон бу буоллаҕын именно хороҕо итинник түргэн тэттиктэр кылгастар. Да, түргэнник тугу эрэ тойону кытары кэпсэтэ ин киирэргэр Аха. Бу иһиттигит? Аха. Головаҕа киирээри тураммын туттааччыбын диир. Аха, бу кылгастары. Аха. Эн бу хомойууну, кутталы, буруйданыыны уһулуу соҕотохсуйуттан тахсыы диэн бу кылгас тэттик итини ньачаас туран эрэҥҥин. Сардана Скентьева Госдумаҕа сылдьарбын ким көрбүтэй? Кыыс оҕото эрээдде сылдьабын батта дии. Бу кэнниттэн. Метроҕа айаннаан иһэн. Тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ-тыҥ, бо, сүүйдүбүт. Просто. Үлэлиир. Хэп. Бу эрэл дьарык диэн. Бүтүннүүтүгэр манна хэп. Хурулла сылдьар оһолор халгы уунан ыраастаныы, бигэ тирэхтэнии, ыраастаныы, күрүөлэнии ким туһанарый маны? Хайдаҕый Татьяна? Аха, батта. Аха. Дьэрэ, кэл манна микрофоҥҥа кэпсээһэ. Потому что киһи киһи эмиэ тустуһунан ылар, мин маны эмиэ атыннык баҕар көрөрүм буолуо, киһи эмиэ атыннык ылынар. Күн түгүйүккэ мин уйулҕа иккиһигэр уонна уйулҕа үсүһүгэр үөрэммитим уонна бу быйыл туохха харчыга фокуска үөрэнним аха. Туоҕу ити күрүөрэнии диэни туохха туттуспунуй диэ. Иккитинчи сүүрбэ биир сыллаахха били туох ковид кэмигэр биһигини медиктэри таҥыннаран бараннар барыбытын ити туохха стадиоҥҥа киллэрбиттэрэ. Күҥҥэ иккилии-үстүү киһи быраас ыалдьан хаалан хаалар. Онно дьэ кэлэ-кэлэ мин олох суун да суун, тараан да тараан, күрүөлэн да күрүөлэн, онно ыалдьыбакка таххыбытым. Иһиттигит? Сүүрбэ күн үлэлээбитим ровно онно. Иһиттигит? Закрытай туохха буолла дии. Помещение хаса даҕыттан киэһэ дылы олох хайаабакка перерыва суох үлэлиир потому что биирдэ киирдиҥ бүттэ. Онтон таххарга уже атын аанан таххаҕын. Вот махталым наһаа улахан. Эйиэхэ махтал үллэстибиккэ. Наһаа үчүгэй холобур батта. Хайдаҕый? Аха, итиннэ мин эмиэ бигэргэтэммин этиим ити мин ковидынан ыйдьыбатаҕым. Мин ковидтаабатаҕым. Күрүөлэнэн. Уолум эмиэ ковидтаабатаҕа. Бу. Аха, э, вот Дарья эмиэ. Аха, вот эмиэ барытын оҥоро. Э, сеп эмиэ барытын ыраастаан ди. Аха, үлэлиир. Аха. Да, оннук. Үллэстэҕим да. Аха. Бу туохтары барытын туттабын сөп, мин барытын эрдэ атлаһан ылбытым. Бу бигэ тирэхтэнии диэн этиэхпин баҕарабын. Бу маны оҕон эйигиттэн тэйиччи олорор дии. Холобура, мин кыыһым куоракка олорор, улахан кыыһым. Ону мин маннык ыдьан эрэ мин ийэ киһи быһыытынан мин кинини тирэхтиибин. Бу туоҕа оҥороммун сөп. Оччоҕуна кини буоллаҕына, дьэ уопсайынан проблемнай оҕус оҕо этэ. Бэҕэһээ эмиэтэн аһарбытым. Онно бу манна үөрэнэн бараммын эрэлгэ үөрэниэхпиттэн мин кыыспын кытары сыһыаным тупсан, мин кинини ийэ быһыытынан, кини миигин ийэ быһыытынан били маннык олох сыһыаммыт тупсубута үһү. Онно бигэ тирэхтэниинэн мин кинини маннык сылдьан эрэммин ыраахтан тирэхтии сылдьабын. Кини билбэтигэр даҕаны. Ааһа билбэтинэ. Кини ону билбэт. Аха, мин кини били арааһынай туохтары хайаабатын диэмин бастаан онну боруобалаан көрбүтүм. Үлэлиир этэ, кыыһым сыһыана олохтумсан киирэн барбыта. Онтон бу билигин икки кыра оҕолорбун киниэхэ хаалларан кэлэн турабын. Кини ол оҕолору олох абааһы көрөр оҕо этэ. Холобура, бу икки оҕолору тоҕо төрөппүккүнүй, миигин таптаабат буолаҥҥын кинилэр төрөппүтүҥ дуо диэн олох проблемнай баайыта сылдьыбыппыт. Онтон бу эрэлгэ киириэхпиттэн биһи кыыспынаан сыһыаммыт тупсан, кыыһым билигин ол оҕолорбун бэйэтин оҕолорун курдук көрөн бу холобураччы хааллаҕа дии. Онон туттуохпутун Махтал үллэстибэккэ экен. Аха. Аха. Биир биир ыйда. Ый аайы уһатан иһэҕин. Абонементскай Аха. Отон эһиги молодецтар бастакылар. Олох күлүккэр иннэнэҕин. Да. А? Вот, постоянно туттабын дии. Аха. А ты билбэккин ол. Аха. Хойутаан мин этэбин үлэлээбитим бэһис сылбар бардым дии. Элбэхтэ кэпсээн. Атын кэмэ кэллэ эмиэ үчүгэй. Зато үчүгэй диэн эн маны хатаатаххына наар туттуоҕун. Уже автоматически туттуоҕун. А? Икки сылга бүтүөҕүн ситэ билбэтим диэтэххэ икки сылгын лагын эмиэ дьарыктаныаҕын. Онтон биллим диэтэххэ онтон хайын дии. Үчүгэйин биллэххинэ уһатан иһин туһалаабат диэхэ тохтуоҕун. Салгыы харчы сүүрээнигэр киирэбин диэн. Билигин өссө биирэ диэхпин баҕарабын. Эмиэ бэйэҕит маппыт курдук санааман, биһи тоҕо букатынныы ылбаппытый игин диэн. Кинилэр букатынныы ылалларыгар сыаната хас этэй? Аха. Букатынныы атылаһалларыгар сыаната кыччаабыта үс тыһыынча этэ. Алта аҥаардыы игин тыһыынчаҕа атылаһан ылбыттара. Эн була билигин тугуй? Барытын кинилэр биирдиинэн биирдиин холобур ийэҕэ хом санааны атыылаһаллар 6 900 мөһөх. Баҕараҕын? Атыланар туһунан. Да, вот, оруобуна үчүгэйдик эттэ. Маннык барытын эн ыйыгынан ыл, боруобалаан истэн көр, тугу эрэ сөбүлээбит лаха букатынныы атынын атлаһан ыл. Туспа ылыахха сөп букатынныы. А? Этэбин дии, ыйдааҕыта 4 900 мөһөөх эн боруобаланаргар ылын була. Онтон наһаа үчүгэй эбит. Мин ийэҕэ хом санааны букатынныылар эбиппин 6 900 мөһөөх. Букатынныы. А? Телегра... Э, бу маны тоқа гид-курска. Гид-курс диэн приложение бар онно. Хайатаҕына барыта эйиэхэ такыаҕа ссылката. Аха. Аха. Билигин оннук курдук хомойуох. Аха. Мин эмиэ оннук возможностьтарын пока бу. Букатынныы ыллахха телеграмҥа хачайдаан ылан хайыахпын сөп. Телеграмҥа букатынныылар телеграмҥа онно букатынны хачайдаан ылан хайыахха сөп. Туттуохха сөп. Бу ол иһин эттим дии. Эрэли бүтүннүү киирэликкэ бэйэни боруобаланан көрөргө Аха. А? 4 900 мөһөөк биир ый устата. Хэ? От ыйын 16 күнүгэр дылы. Аха, көрдүм. От ыйын 16 күнүгэр дылы. Хорошо? Өссө төгүл этэбин от ыйын 16 күнүгэр дылы. Аха. Аха. Салгыы бардыбыт. Эрэл киирии диэн бар. Манна эрэл киириигэ сылдьыбыт киһи бэҕэһээ баара дии. Бэйэм бэйэбэр сылдьан эрэммин дьарыктанным. Ким этэй? Аха. Бу эрэл киирии уратыта үчүгэйэ диэн тугуй диэн. Эн хоть хасыҥҥаттан ити эрэл дьарыга эмиэ хоть бүгүҥҥэттэн хасыҥҥаттан дьарыктаммыттан бараҕын. Эрэл киириини эмиэ хаһан баҕара дьарыктаныахха сөп. Үс ый устата аһаҕас бу киһи өссө бэйэтэ анонимно барарыгар холобура. Ким эрэ биллиилээх буоллаҕына, ким да маннык үөрэнэ сылдьарбын билиэхтэрин баҕарбаттар игин диир буоллахха, ол онно Хэп ханна да чаата игин суох киһи бэйэтэ бэйэтин кытары хайыырыгар хэп олонно бүгүн ыһыахха эрэ сылдьыбыт дьоҥҥо 4 9 мөһөөх дьарык батта сыаната хаһый 19 9 мөһөөх буолар дии манна туох баар уроктар барыта киирэн тураллар 14 урок 14 сорудах барыта киирэн турар хэп бүгүн эрэ ыһыахха сылдьыбыт дьоҥҥо Биоһом бырыһын чэпчэтии оҥоробун. Хайдаҕый? Биир ый устата киирэр кыахтааххын. Мин өйдүүбүн, холобура пенсия араас оннук маннык диэн. Ол иһин ыксаппаппын. От ыйын 16 күнүгэр бу дылы действуйдур. Да. От ыйын 16 күнүгэр дылы ыллаххына ол кэнниттэн үс ый эйиэхэ эрэл киирии плюс биир ый дьарык уопсайа түөрт ый. А? Да. Да. Хайдаҕый? Үчүгэй батта? Дьарыктара барыта баар. 18 дьарык баар, бэлэхтиибин 18 дьарыгы. Плюс өссө туох баар 14 үөрэҕэ барыта баар. Манна бэйэн миигинэ хоох. Барыта в записи. Барыта киирэн турар. Бүүс бүтүннүү барыта киирэн турар. В записи. Бэйэни кытары үлэлэһэргэ. Бу куһаҕана диэн тугуй диэн манна ыйытыы боппуруос игин суох. Бэйэм бэйэҕэр обратной сибээһэ суох. Мин манна тугу да эппиэттээбэппин. Барытын истэҥҥин, көрөҥҥүн бэйэн үлэлэһэҕин. Соролохторо им барыта баар. Һэп, тугу өйдөөбүккүнэн дьарыгыраҕын. Хорошо? Эрэл барыта манна баар, плюс дьарык барыта баар. До 16 июля төлөөҥҥүн киирэр кыахтааххын. Хоть хассын даҕаны хаҕалыаххын сөп, хоть бүгүн да саҕалыаххын сөп. Хэп, маннык диэн өссө мин өссө утары барабын, ити кыргыттарбын кытары сүбэлэстибит. Билигин сайын холобура от үлэтэ, сир ас үлэтэ барытын өйдүүбүт. Киһи дьарыгыра олорбот. Батта. Ол иһин эн билигин от ыйыгар дылы атыылаһан баран, активациятын күһүн оҥоруоххун сөп. Активациятын диэн ол аата эн бастакы уруогу көрүмэ. Оччоҕуна бастакы уруогу көрбүт күҥҥүттэн түөрт ыйын ааҕыллар. Автоматом бэйэтэ. Уонна автоматом сабыллан хаалар түөрт ыйынан. Хайдаҕый? А? Аны түөрт ый буоларын гына маннык гынаҕын. Бастаан эрэл дьарыккын арый. Эрэл кииниэлини арыйыма. Любопытствуйдаама. Арыйдын да бырастыы гын. Үс ый ааҕыллыбытынан барар. Онтон дьэ миэхэ онно хоруй да хоруй буолума. Акка сарыйан биспиппин буолбатах. Оҕом арыйбыт ыйым буота. Эппиэтинэһи бэйэҕэр ыл. Бастаан эрэл дьарыгы арый, медитациялары биир ый устата оҥор. Биир ыйынан эрэл киириигин арый. Оччоҕуна түөрт ый буолар. Өйдөнөр? Онтон иккиэннэрин арыйан бистэхэ үс эрэ ый. Ди ол иһин үөрэҕи атыылаһан бараҥҥын хытыраҕын. Онно үлэн хайыҥҥы күүлэйин үлэн атыкон матыкон үмүрүйбүтүн кэннэ аха холобура алтынньыттан саҕалаатаххына алтынньы, сэтинньи, ахсынньы, тохсунньу буолуон сөп. Үчүгэй? Медитацияны эмиэ оннук. Да, эмиэ күһүн оҥоруоххун сөп. Да, билигин ылан бараҥҥын күһүн оҥоруоххун сөп активациялаабыт күҥҥүттэн. Хорошо? Ага. Өйдөнөр? Ага. Вот. Да, да. Оннук. Билигин барыта автомат турар, эһиги төлөөтөххүтүнэ, онно эһиэхэ ссылка кэлиэҕэ. Мин онно дьэ олорон эрэммин суот-учуот оҥоро олорбоппун. Автомат бэйэтэ бара турар. Мин онно хаама сылдьабын, онно миэхэ сымыс кэлэр тыҥ гынар. Ол ону лааҕырга үөрэтэбин хайдах оннук гынары. Отоннуу сырыттаххына тыҥ гынарым. Хайдаҕый? Салҕыы бардыбыт. Эрэл киирии бу уруоктара барыта 14, бүүс бүтүннүү дьарыктара барыта баар. Барытын ааҕа турбаппын сөп. Ыытыаҕым маны бөлөххө көрөөрүн, хорошо? Ханнык, холобура ханнык уруок баарый диэҥҥэ, һэт? Эмоцияттан кэлэр ыарыылар тустарынан. Эбэтэр сыһыаны тупсарыы туһунан, тыл күүһүн туһунан уруок хайдах тылы туттабыты диэн этэбин дии. Тыл диэн наар тугуй? Быһах курдук, батас курдук. Оннук. Ол иһин алхаска оҕоҕун да кэргэҥҥин да эсэппэт гына. Үлэҕэ эмиэ сыыһа-халты туттаҥҥын эттэ. Салҕыы кэми кээмэйи таба туттуу диэн. Манна хаамы үчүгэйэ ханнык уруок баарый диэн күнү-дьылы аттарыы. Мин ону сразу биэрэбин. Баҕа санааны куйаарга хайдах таба ыытабытый мечтабыт туолар гына. Киһи оҥоһуутун тирэхтэрэ таптал диэн тугуй, олох диэн тугуй, сэниэ диэн тугуй, эрэл ситимнэрэ туохха олоҕура сылдьалларый? Билэҕит тэтини? Вот, ону билиэххит. Төрөппүттэн кэлбит бобуу хаайы эмиэ баар. Онно уопсайынан уйулҕа үөрэҕэ диэн тугуй диэн дии. Эмоцияттан кэлэр ити психосоматика туһунан ити барыта баар буолар. Ону таһынан медитациялар, дьарыктар. Дьэ, эрэл толору диэҥҥэ кэлэбит. Бу били туох дииллэрий? Бестселлер. Хит продаж. Бу тугуй диэн? Эрэл толору диэн миигин кытары обратнай сибээстээх. Эрэл толоруга. Эрэл киирии курдук үчүкчү только уратыта диэн тугуй диэн. Миигин кытары обратнай сибээстээх. Нэдиэлэҕэ биирдэ ыйытыыларга эппиэттиибин. Нэдиэлэҕэ биирдэ викторина. Викторинабыт бириистээх. Тус консультация. 15 тыһыынчалаах тус консультацияны викторинаҕа кыайаҥҥын босхо. Ким сылдьыбытай, кыайбытай? Аха, кыайыылаах хайдаҕый? Аха. Консультация? Дьэ. Хас тус толору кэннигэр икки нэдиэлэҕэ биир киһини талабыт. Уопсайа сэттэ кыайыылаах. Сөп. Бу ахсыстарга, ахсыс эрэллэргэ Сардаана наһалаабыта дии. Ким этэй? Лазаревна. Батта Розалыын. Олох хадары таара. Биир күн Роза, биир күн кини кыайар. Аха. А? Ото арааһынай. Сөп. Арааһынай инньэ гынан буллаҕына бэйэҕиттэн тутулуктаах. Олох ким эрэл сэттистэргэ Вероника баара кини буоллаҕына олох ааспыкка эмиэ туохха вебинарга кыттыбыта кини туга этэй санаата ютубка баар истээрин олох бэйэбэр сыал туруорбутум мин викторинаны хайаан да кыайабын диэн тус консультацияны сүүйүөхтээхпин диэн олох ылбыта тукатын наһаа үөрбүт олох ситистим диэн сыал туруора Сөп. Ону таһынан манна эрэл толоруга быйыл уратыны киллэрэбин. Эрэл ахсыстар эмиэ этиилэринэн кинилэргэ эмиэ опрос ыыппыт буоламмын кинилэр баҕа санааларын олоххо киллэрэбин. Чэрилгиэ ол туһугар наһаа кыһаллыбыта. Чэрилгиэ ханна баарый? Чэрилгиэҕэ махтанаарын кини туруорсуутунан эрэл толоруга бу быйылгыга киирэр Түөт зум кэпсэтии. Суох этэ. Батта. Аха. Ди. Оннук. Сөп. Уопсайа үс ый устата, үс ыйга түөт зум кэпсэтии болар. Хорошо? Эрэл толору ити барытын этеттим уроктара барыта эмиэ киирэ сылдьаллар. 49 мөһөөх эрэл дьарыгы киирэ сылдьар. Сыаната 34 9 мөһөөх буолар. Эрэл толору сыаната 30 Бүгүн эрэ ыһыахха кыттыбыттарга промокодунан. 17 тыһыынча түөрт мөһөх биоһон. Биоһон бырыһыан чэпчэтии. Хайдаҕый? Эрэл тохсус саҕаламмытынан. А? Тох? Бу ыллаххына хаалар да? Хоок, эттим ди үс ый устата. Үс ый. Сен, эйиэхэ бэйэҕэр хаалыаҕа эн билиин көрүүн. Онтон холоро мин бу холоро билиин ылыам ди бу. Аха. Эгэл эгэл тэги эгэл тиийин онтон ини кэлин манын үөрэнэн бүтэн баран ини ылаары тахсан иһэ Өссө биирдэ өйдөөбөтүм. Бу мин билигин холоро бүгүн эниитэ бу эгэл тэги эгэл тиийи ылыам Онтон бу манта холоро хачым бу онтон була ини үөрэтэн билин баран дьэ маннык Аха. Эн эбэтэр манна киирэн халыаххын сөп. Суох, бүгүн эрэ уотах эмиэ өссө төгүл этэбин мин эһиэхэ утары барабын. Биир ый устата. От ыйын 16 күнүгэр дылы ылар кыахтааххыт. Промокодкут салама диэн суруйан биһин. Салама уонна сата. Өйдөөтүбүт? Сата, салама. Бэйэ бу сыаната курулла сылдьар. Хэп манна промокодтаабаккыт билин тиийэҕим онно. Группаҕа ыытыаҕым 17 тыһыынча түөрт мөһөх биохон алтынньы 28 күнүттэн саҕалыыбыт. Октябрь 28-ыттан саҕалыыбыт. Үлэ барыта үөрүйбүтүн кэннэ. Бу маны. Октябрь 28-ыттан саҕалыыбыт. А? От ыйын 16 күнүгэр дылы төлөөн бараммыт, алтынньы 28 күнүн кэтэһэбит. Алтынньы 28. Аннарааҥҥы эрэл киирини хоть бүгүн, хоть сарсын саҕалыыгыт. Ол киирии. Онно мин миигин кытары эппиэтэ барта записи диэбитим. Запиһи көрөҥҥүн үөрэнэҕин. Уратытын өссө төгүл этэбин. Манна миигин кытары түөрт зум өссө кэпсэтиилээх запиһи таһынан викториналаах хас нэдиэлэ аайы ыйытыыга хоруйдаах. Уратыта онно сылдьар. Антах миигин кытары контакта нету, запиһи эрэ көрөҕүн. Уһуллубута эрэ. Зато чэпчэки. Индивидуальный вип. Билигин тиийиэхпит. Ол иһин маарыан эппитим дии, көҥүл диэн толору талыы. Эрэл тохсус бу саҥа. Хайдаҕый? Ким ханныкка киириэм дии санаатай? Тохсуска киирэҕит? Аха. Аха, лааҕырга эмиэ маннык буолуоҕа чэпчэтиилээх. Да, до 16 июля төлүүгүт. А? Отон бу көмөлөһөөччүлэрим. Аха, ссылканы ыытыахпыт. Ссылканан. Хэп. Эрэл тохсуска маннык. Хорошо. Ага. Запись. Ага, запись. Запиһин көрөҕүн. Октябрь сүүрбэ аҕыһыттан аҕалыахпыт. Ноябрь, декабрь, январь. Үс ый. Тоҕо январьга тириэттим диэн январьскай каникуллары туһанар гына. Тоҕо диэн обычно туох буолаллар чэрилгэ бүтэһигэр наар маннык диэн буолар. Успейдаабатым! Сабыма! Оннук да? Олох бүтэһигэр да Татьяна бары Октябрьга, ноябрьга хабытыһы дьаллар. Ыраах диэннэ. Аха. Декабрьга эмиэ хабытыһы дьаллар. Онтон бүтээри гыннаҕына нэдиэлэҕэ биир эрэ уруок кыргыттар. Күн аайы үөрэммэккит. Нэдиэлэҕэ биир эрэ уруок. Ол тарифыгар тиийиэҕим. Хэп Ол иһин январь ыйга били каникул кэмигэр ситиһэр гына. Хорошо? Онтон дьэ личкалаабат гына баһалыс туһатаҕын, баһалыс туһатаҕын диэбэт гына. Бу билигин ыһыахха эрэ сылдьыбыт дьоҥҥо. Ким эрэ дьиэ кэргэнинэн, оҕотунаан дуу, кэргэнинээн дуу иккиэн баҕарар буоллаххытына, иккиэ буоллаххытына өссө үчүгэй. Дьиэ кэргэҥҥитигэр распространяется. Можно. Табаарыстаргытыгар, коллегаларгытыгар, дьүөгэлэргитигэр суох. Аймахха эрэ. Хоох. Табыллыа хоох. Хоох. Өйдүө хоҕа кини. Тоҕо-тоҕо диэн этэбин, босхо сыаналаммат. Кини итиннэ наадыйыа хоҕа. Эн аха диэҕин кини диэҕэ. Ото истэн ону кини ону үрдүнэн аннынан истиэҕэ. Да. Оннук буолуоҕа. Онтон эн бэйэҥ кынньанан барыаҕын. Или ол иһин лучше или төлөөн киирэн үөрэннин, или вообще бэйэн эрэ үөрэн. Хорошо? Да. Тоҕо диэн медитацияны эһиги иккиэн биир наушниктаах атын оҥоруоххут суоҕа. Кини эн көрөргөр ис кыһалҕатын ытыырын игин таһааран кыбыстыа кэргэнин. Обычно эр дьоннор миэхэ консультация кэлэллэр. Уонна эр киһи хаһан даҕаны бэйэтин дьахтара көрөрүгэр көрдөрбөт, кини кытаанах буолуон наада. Эн таскар кини күүстээх мөлтөҕүн көрдөрүөн баҕарыа суоҕа. Баастарын көрдөрүөн баҕарыа суоҕа. Ол иһин этэбин. Ол иһин тус-туһунан. Тус-туһунан. Халкыы бардыбыт. Эрэл кэллэ. Ити аннарааҥҥылар кэннэрэ үс ый уһуна дии. Уһуннара үс ый. Эрэл харчы уратыта диэн тугуй диэн. Бастатан туран, кини сыала-соругатын, аннараа эрэлгэ киһи бэйэтин билэр бэйэтин прокачкалыыр. Эрэл харчыга биһи бэйэбитин уонна өссө харчыбытын. Ону таһынан Маарыан эппитин курдук туох диэппиний? Сыһыана суох харчы кэлбэт. Дьиэ кэргэн иһигэр киһи сыһыанын тупсара илигинэ, киһи сыһыаны сатыыр буола илигинэ, үбэ-харчыта үксээбэт. Харчы диэн онно атыы диэбитим. Батта, итини хайырыкка хаччы эмиэ үксээбэт. Ол иһин манна эрэл харчы диэҥҥэ уруога аннарааҥҥыларга билэ эппитим ти 14 эрэ уруок. 14 эрэ уруок. Манна төрдөн сэттэ уруок. Төрдөн сэттэ уруок. Сыһыаны, харчыны оҥорууну, ааҕыыны, суоттааһына, туох баар уйулҕата бүүс бүтүннүү барыта бастаан 14 уруок атыттар курдук барабыт. Бэйэни прокачкалаан, бэйэни тупсаран, онтон биирдэ эрэ харчыга барабыт. Киһи бэйэтин прокачкалыы илигинэ, акылаадын тупсара илигинэ эмэх уйбат. Ыалдьар эбэтэр хайыырый быраҕан биһэр, депрессияҕа киирэр, бэйэтин буруйданан барар, куһаҕан эбиппин дэнэр, одьа кыайбатым диир, аата сүрүн бачча элбэх хаччыны төрөөн бараммын мээнэ ыһыктым диир, бэйэтин кэрбэнэн барар. Миэхэ оннук наадата суох. Ол иһин бастаан бэйэни прокачкалыыбыт. Кэрбэммэт гына, депрессияҕа түһэн хаалбат гына, эмоциональнай хачыалга дьаамаҕа түспэт гына. Онтон дьэ биирдэ эрэ хаччыга барабыт. Ону таһынан манна эмиэ этиэхпин баҕарабын, эрэл харчыны холобура бу туохтар ааспыттар, эрэли эрдэ ааспыттар холкутук ааһыахтара. Хаҥа кэлээччилэргэ арыый туох буолуоҕа. Аха. Ол иһин сонно тута этэбин төрдөн сэттэ уруок 36 сорудах Манна мин өссө билэ тугун билэбин итиннигин хэп ол иһин киллэрдим икки тус кэпсэтиини. Икки тус кэпсэтиини киллэрдим. Ону таһынан өссө биири хайыыбын. Мин эмиэ элбэх киһини уйбаппын, элбэх киһини үөрэтэр тугум тиийбэт ресурсам. Мин бу тарифка аҕыс эрэ киһини ылабын. Аҕыс эрэ киһини ылабын. Бу тарифка. Дьиҥ бэйэбин кытары үлэлэһэбин, үппүн-харчыбын үрдэтэбин диэбит. Ол Фатиманы кытары курдук тестаан кэпсэппит эрэ дьоммун. Бу киһи кырдьык уйар диэтэхпинэ. Бу киһи кырдьык үөрэниэҕэ, дьарыктаныаҕа диэтэхпинэ. Онтон ааһан иһэн күлүү-элэк курдук хоҕукулбаппын. Мин эмиэ ааппын, мин эмиэ үлэбин харыстыыбын. Ол иһин аннара эрэл киириигэ сылдьын, эрэл толоруга сылдьын. Хорошо? Манна эмиэ баҕар баара буолуо диэн мин сананар дьоннор. Кыахтаах дьоннор бааллар манна. Уйар. Олор 2-3 бүк өссө барыахтара. Бу кэнниттэн. Сөп? Сыаната 76 тыһыынча. Плюс манна эрэл киириини эрдэттэн бэлэмнэнэ турар гына, харсыҥҥаттан, өйүҥҥэттэн эрдэттэн бэлэмнэнэ турар гына. Эрэл киириини 15 тыһыынча, сыаната 91 буолар маннык. Бүгүн эмиэ ыһыахха сылдьыбыттарга 15 тыһыынча эрэл киириини мин бэлэхтиибин. Сыанатыгар киллэрбэппин. Алтынньы сүүрбэ аҕыһыттан. Эрэл тохсуһу. Эрэл тохсуска. Хэп? Аха. Киир. Киирэр буоллаххына. Хэп? Ону ааһан өссө. Хэттэ миэстэ хаалла. Биир барда уже. Таня, көр, Татьяна. Хэп? Алтон көстүбэтэх алтон тыһыынча аҕыс мөһөх. 30%, ой, 20% чэпчэтии оҥоробун салама диэнинэ. Туга көстүбэтэ 60 8 мөһөх. Өссө чэпчэтэбин ыһыахха сылдьыбыттарга эрэ. Атыыга кэлин таҕыстаҕына 76-га таххыаҕа. 20% чэпчэтии оҥоробун. Аҕыс эрэ киһини ылабын. Заявка ыытаҕыт, мин ол заявканан маннык кэпсэтэммин ылабын. Аҕыс киһини талан Татьянаны ылабын, Татьяна үчүгэй. Сэттэ миэстэ хаалла. А? Алгыстаана? Ага. Хорошо, Алгыстананы ылабын. Алгыстаналын кэпсэппитим. 5, 6 миэстэ хаалла. Бу харчы киэнигэр. Туох баар дьарык барыта киирэр, ону таһынан хаччыны хайыбыт. Манна өссө Татьяна Алгыстана 4 зум буолбатах, 8 зум. 8 зум. Эмиэ олорон эрэммит барытын обсуждайдыыбыт. Татьяна билэр хайдах курдук барарын баттабыл иһин. Хоох срога уһун. 6 ый. Тоҕо диэн мин билэбин бу олох 6 ыйынан атын туох кэлиэҕэ результат. 6 ый. Көрдөххө элбэх туох куду төдө хэттэ урок нэдиэлэҕэ 2 урок. Түргэн баҕайытык барар бириэмэ. Нэдиэлэҕэ 2 урок, субуота баскыһынньа өрөбүл. Сөп, халҕыы бардыбыт. Ол этэбин хаччыны киһи олох уйар киһи эрэ хайыр. Эрэл харчы. Уроктара сүрдээх элбэхтэр. Манна чэгиэн эппит, сииммит психосоматиката, сыһыан дьахтар уонна эр киһи уратылара, оҕо иитиитэ, харчы иэстэн тахсыы, бэйэ сэниэтин булуу, бэйэни билии, икигай, киһи сэниэтин хантан хомунарый, Эппиэтинэс, болҕомто, түмүк бары, салайааччы оруола, былаан, күнү-дьылы аттарыы, гештальт, хайдах ааспыт бүтэ илик дьыалалары барытын сабан кэбиһэбитий, тутул, бизнес тутулун сааһылааһына, кэпсэтии, дьаһалта, ирдэбил барыта киирэр. Идеябыт, креативпыт бүүс-бүтүннүү. Биир-биир сааһылааммыт тириэрдэбит. Дьэ, халҕыы эрэл туска кэлэбит. Эрэл тус, эрэл туска түөт эрэ киһини ылабын. Эрэл туска түөт эрэ киһини ылабын. Бүүс бүтүннүү барыта киирэ сылдьар. Эрэл харчы эмиэ киирэ сылдьар. Төрдөн сэттэ уруок киирэ сылдьар, 36 сорудах киирэ сылдьар, 19 дьарык, викторина, ыйытыыга хоруй, аҕыс зум уонна түөрт тус кэпсэтии. Бу һырыыга тус кэпсэтиилэр уруок бу иннинэ биирдии балтараалыы чаас эбит буоллахтарына мин уһаттым иккилии чаас гынным. 2 чаас устата олорон эрэммит харах харахха кэпсэтэбит, барытын быһаарсабыт. Сөп. Эмиэ эппитим курдук 15 тыһыынча эрэл киириини бэлэмнэнэ турар. Умнан кэбиспэт дьарыктана сылдьар гына босхо. Бэлэх. Хэп. Сыаната 98, кэлин сыана тахсара 98 буолуоҕа, маннык эрэл киириигин бэлэҕэ суох буолуоҕа. Маны эмиэ бүгүн эрэ, ыһыахха сылдьыбыт дьоҥҥо эрэ 20% чэпчэтии. 78 4 мөһөх. Салама диэн скидканан промокодунан түөрт эрэ киһини ылабын уонна эмиэ эппитим курдук кэпсэтэн көрөн киһититтэн. Сөп. Салҕыы. Түөрт киһини ылабын. Эрэл туска. Туохтуурбар. Этэй? Эппитим курдук мин результатка бу киһини кытары олох үчүгэйдик билсэн, хайаан Фатимаҕа эмиэ эппитим онно биһи бүтэһигэр олох дьүөгэ буолуохпут, доҕордоһуу буолуохпут диэн дии. Билигин хайдаҕый? Оннук. Олох киһи киһини кытары. Онно именно маннык бу манныгы ааспыт, бу манныгы билэр киһини кытары киһи быдан түргэнник хайырый. Аха, сайдар быдан түргэнник. Олохпут күммүт дьыла тугуй баран иһэр, баран иһэр, олорон хааллахха, оннук же олороҕун ол миэстэҕэ. Сөп. Салҕыы. Дьэ, уонна апофеоз саамай VIP. Ким эрэ манна 150 диэтэ кимий? Ровно. Эрэл Випка 105 тыһынча. Манна уратыта диэн барыта ти баар аҕыс зума гин бүүс бүтүннүү бар аҕыс тус консультация. Аҕыс тус консультация уһуна үөрэх киэнэ алта ый эмиэ сыл аҥара сеп икки эрэ киһини ылабын. Алиса бырастыы хэп ылбаппын. Пока. Ага. Эн лучше харчыга хайа хэп, эбэтэр эрэл туска хайыаххын сөп, биипка ылбаппын. Пока эрдэ. Хэп. Оннук. А? Эрэл харчыга. Ага. Уже биле. Ага. Хорошо, хэп. Ага. А? Мин хайдаҕынан манна көрөбүнүй диэн хэп. Уже атаҕар турбут, дьону кытары үлэлиир, дьону салайа үөрэммит. Ага. А? Хэп. Дьиэ кэргэннээх, бигэ тирэхтээх. Оннук. Ол иһин мин холобура Фатиманы ыларбар барытын ыйыппытым. Кэргэнэ тугу үлэлиирин, оҕолоро тугунан дьарыктаналларын. Холобура кини кэргэнэ эмиэ атын дьарыга суох, иһээччи гына эбитэ олор ылыам суох этэ. Оннук киһи ыһыллан хаалар. Тириэрдибэт. Алта ый. Ол иһин ити өттүгэр барытын көрөммүн хайыыбын. А? Эти турабын дии. Аха. Бастаан киирэр буоллаххына эрэл толоруттан хаҕыла. Потому что мин маны иккитэ оҥоробун сылга. Онтон олунньуга эрэл онус баар буолуоҕа. Онно бу эрэл тохсуһу кыайдаххына харчыга онтон эбэтэр туска випка. Хорошо? А? Да. Ага. Ага. Киирэр Фатима киирбитэ. Барбакка эрэ туора киһи киирбитэ. Мин Фатиманы ылбытым тоҕо ылбыппыный? Кини дьиэ кэргэнин барытын көрөн, кини тугу үлэлии сылдьарын көрөммүн. Кини уже салайааччы, уже коллективтаах. Кини дохода уже 200 тыһыынча ыйга. То есть 200 тыһыынча дохуоттаах киһиэхэ бу тугуй чэпчэки уйарыгар. Онтон эн 30 тыһыынча дохуоттаах олороҥҥун манна эрэйдэнэҕин уже. Өйдөнөр? Туораттан киһи киириэн сөп. Ол эрээри тэттим дии. Уже дьону халайар, дохуоттаах. Хэп. Сааһыланарыгар, саҥа ньымалары билэригэр киирэр. Кини ол кыһалҕатын быһаара буолбатах, кини сайда киирэр. Өйдөнөр? Уратыта. Онтон эрэл толоруга, эрэл киириигэ биһи кыһалҕабытын бастаан ыраастыыбыт, суох гынабыт. Эн кыһалҕалаах сылдьаҥҥын хатаан сайдыбаккын, отуган кыһалҕаҕа тиийэҥҥин доҕолоҥнуу сылдьан. Ол иһин бастаан ону оһорон, бастаан ону хоох гынан баран, онтон биирдэ сайдарга барабыт. Хорошо? А? Ага. Сөп. Маннык гыныаххын сөп. Чэпчэки эрдэҕинэ ылан баран, иккиэннэрин ылан баран эрэл толоруну хайан баран, манна эрэл онуска хаһаанан биһиэххин сөп. Туохтар бааллар, рассрочка игин барыта бар. Сөп? Бүгүн эрэ 120. Сөп? 165 тыһыынчаны 120-ҕэ. Эһиил ыһыахха кэлээрин баар буолуо эмиэ. Аха, да, 16-ка дылы. Эп, ол иһин хас биирдии киһи таһымнаах уйар туохтаах. Көҥүллүүр, эп. Хорошо, көҥүллүүр тыга. Ол иһин бэйэҕитин иһиллэнин. Мин кими даҕаны манна киир, манна киир диэн ыҥырбаппын, угуйбаппын. Бастаан итини уйуом диэн, бастаан маны билиэм диэн. А? Алта ый. 6 ый. 6 ый устата биирдии гынабыт. Нэдиэлэҕэ биирдэ. Уроктара иккитэ. Тус кэпсэтии биирдэ. Аха. Аха. Эрэл киирии. Аха. Аха, киирээччи. Аха, да. Онно хайыаххан сөп холобура. Да. Эрэл босхоҕо 2 нэдиэлэ устата биирдэ үөрэнэҕит, иккистээн уже киирбэккит. Эмиэ амтаһыйарга. Сөп. Дьэ, инньэ диэн тураммын, матакабытын өйдүүбүт дии, неокортекс, лимбическай, рептильнай. Батта. Аха. Неокортекс улахан киһи туругуттан ыйытар да, чем хорош ваш товар диэн тугунан кини үчүгэй диэн дии. Лимбическайбыт олото эмоция диэн буоллаҕына тугуй наар хочу диэҥҥэ били бар баттах надо хочу могу диэн ди лимбическайбыт туох диэри наар хочу эмоция олох хибилигин сакалаат хочу хибилигин мороженое хочу уай мин випка хочу онтуката буоллаҕына неокортекса тугуй Бэлэмэ хоккон диир. Подожди диир. Э? Могу диэн. Манна могу диэн. Э? Манна була хочу диэн. Манна була рептильнайын тугуй? Кыыл таһама надо. Аһыахха надо, утуйуохха надо, сынньаныахха надо. Аха, батта. Аха, инньэ гынан наар үөрэҕинэн эрэ буола сылдьыбаккын, эмиэ наада. Сеп ол иһин итини барытын тутуоххайын, туттуоххайын олохпутугар итини. Хеп, ол иһин баһаалыста билигин мин тоҕо ити биир ыйы биэрэбин диэн хеп эмоцияҕыт кыратык түһэ түстү. Сибилигин аха барытыгар ууна олорбокко хеп цементный завод я буолбаккына хеп да хорошо аха бэйэм таһыммын эмиэ толкуйдуу түһэр гына осознанно оннук киһи быдан үөрэниэҕэ оннук киһи бүтэриэҕэ түмүктүөҕэ онтон эмоционально в порыве киирбит киһи киирэн баран ой наһаа Бастай кирет, аны кредит төлөйүн. Эрэл харчыгаттан эмиэ эттим дии. Эрэл толоруну гин желательно ааспыт. Ааспатах дьоннор туох эмиэ хайыаҕым. Анкета. Эн тугунан куор үлэлиигини, хамнаһын төһөнүй, туох дьиэ кэргэннээххиний, ханна олороҕунуй, ханнык тугунан дьарыгыра сылдьаҕыный, эйгэн. Хорошо? Онтон ол иһин баҕарар буоллаххына, заявка. Хорошо? Эрэл ахсыс туохха да харчыга эттибит алта миэстэ хаалла дии. Онно оннон заявканан отбордаан ылыам. Мин аҕыс киһин онно. Хеп? Түөрт киһилээх тус консультациялаах. Ага. Хорошо? Дьэ. А? Харчыга икки бар. Икки консультация. Дьэ, маннык тэһэн, биэс бастакы эрэл харчы тарифтан үрдүгү ылбыт дьоҥҥо икки чаастаах тус кэпсэтиини өссө бэлэх оҥоробут. Бастакы эрэл харчыттан үөһээ тарифтары. Харчы, тус, VIP. Аха, толоруларга суох. 14 миэстэ бар уопсайа. От ыйын 15 күнүгэр диэри төлөбүрэ. Ону таһынан эрэл толоруга биэс бастакы бүгүн ылбыт дьоҥҥо икки чаастаах тус кэпсэтиини бэлэх оҥоробут. Хорошо. Дьэ, олох тупсарын кэтэһимэ, бэйэҥ тубус диэн этэбин.